Seh hla kan rak sa chung hna la kan tlai pah cang le. 439. Kan zapi tein kan dir hna la le kan dir bu tein kan sa hna lai. 439. Ka dawte i tlaw dai tein i din na khamtu ṭang cung ah na lu chia tuah kan nih nakin Jesuh nih an dawt deuh. Mangṭha, mangṭha, mangṭha. Ngakchia te bang dai tein it ko tuah. Ngaihchiatnak nih an hlau kho ti lai lo. Zungzal dong lo dinnak ṭha na phan lai. Mangṭha, mangṭha, mangṭha. Vawlei in muihnak kha lo dih tiang caan dong tikah a kan khawm dih hlan tiang khua ceu maw vialte an lo dih hlan tiang mangṭha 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 Dawtnak thiang nih daw in an ser hlan tiang Pathian na lawhnak ni bang a tlang lai sui luchin cu nang caah aa put lai. Mangṭha, mangṭha, mangṭha. A ṭhutdan hmai ah kan tong lai. A thil pekmi zong kan i thuam te lai. A kan hngalh bang kan nih kan hngalh hlan tiang mangṭha mangṭha mangṭha. 447 sa hna lai. Mi thiang mi hna kalnak lam kan zul i kan Pathian nih lam a kan hruai. Vancung khua lei lam pan in kan kal i Deirel arfi kan cung ah ceu. Inn ṭha bik lei ah kan kal lio. Lunglawmhnak le nunnak co awkah kan phak tikah kan i lawm chin lai. Ngaihchiat um ti lai lo. Lam ṭha a zulmi thiang vialte bang khan Zion khua ah kan kal cio lai. Bawipa kan hmuh ti a kan lawm chin lai. Zungzal amah he kan um lai. Inn ṭha bik lei ah kan kal lio. Lunglawm. Lam ṭha zulh awk kha kan ruah cio ahcun pakhat le khat kan i daw lai. Pathian he kan i kan umṭi tikah lunglawm in kan um zungzal lai. Inn ṭha bik lei ah kan kal lio lunglawmhnak le nunnak co awkah kan phak tikah kan i lawm chin lai. Ngaihchiat um ti lai lo. Thihnak tiva ṭihnungmi pawng ah khan kannih kha dir hmanh u sih law kan Pathian he cun kan tanṭi lai i a thangṭhatnak hla kan sa lai. Inn ṭha bik lei ah kan kal lio lunglawmhnak le nunnak co awkah kan phak tikah i lawm chin lai. Lam ṭha zulh awk kha kan ruah cio ahcun lam ṭha zulh awk kha kan ruah cio ahcun pakhat le khat kan i daw lai. Pathian he kan i kan umṭi tikah lunglawm in kan um zungzal lai. Inn ṭha bik lei ah kan kal lio lunglawmhnak le nunnak co awkah kan phak tikah kan i lawm chin lai. Ngaihchiat um ti lai lo. Thihnak tiva ṭihnung ni pawngah khan thihnak tiva ṭihnungmi pawngah khan kannih kha dir hmanh u sih law kan Pathian he cun kan tanṭi lai i a thangṭhatnak hla kan sa lai. Inn ṭha bik lei ah kan kal lio lunglawmhnak le nunnak co awkah kan phak tikah kan i lawm chin lai. Ngaihchiat um ti lai lo. Kan ṭhu hna lai. Tuzan lei zong ngaihchiatnak a tongmi chungkhar hnem kho in kan nunnak lam an kan hruaitu kan biakmi kan Pathian a hmasa bik ah min thangṭhat si ko seh. Tuzan lei hi bantukin rianṭuan hawi nih caan nan ka pek ve caah kai lawm ti kha lunglawmhnak te van chim ta ka duh. Keimah ka duh ahcun caan tlai si loin zapi biachim ah hin duh tawk in bia chim ve ning law cucu ka duh nain caan kha a si thiam lo caah khan a si kho lo. Tuzaan cu pumhnak service chungah caan tlai chairman ka si caah kha bantuk bia chim awk a ṭha ti lo i caan tlai ka sining tein caan kha ka tlaih ko lai. Caan a um si ahcun pum a dih lei ah ka biaseh kha tlawmpal te kha chim ta ka duh ve zei kan ti hnga caan ka pe te u ti kha mipi zaangfah kan nawl hmasat hna ti te kha vun chim ta ka duh. Baibal ca ka rel lai i kan hramthawknak ding caah Saya Van Bik Lian nih thla an kan campiak lai. Khrih nih an kan pekmi ruahchannak hi atu kan nun chung ca lawng hi a si ahcun mi vialte lakah zaangfah awk tlak bik cu kanmah hi kan si hnga. Sihmanhsehlaw biatak cu hihi a si: Khrih cu thihnak in thawhter a si i cucu thihnak chung i aa hngilhmi hna zong kha thawhter an si ve lai tinak amakhan a si. Mithi cu nun mithi cu nunnak i thawhter an si tikah cun hitihin a si lai: Pum cu vui a si. Pum cu vui a si tikah a thi khomi a si. Thawhter a si tikah cun a thi kho ti lomi a si lai. Vui a si tikah a mui a chiami, a mui a chiami le a dermi a si. Thawhter a si tikah aa dawhmi le a ṭhawngmi a si lai. Hramthawk thlacamnak caan si rih lai. Buffalo lei Savan Bik Lian kha. Thlacamnak seh. Hallelujah dawtu Bawipa kan biakmi kan Pathian. Jesuh a hmasa bik ah na min thangṭhat um ko seh. Vulei hi duhtlin lonak ram a si, ngaihchiatnak ram a si. Sihmanhsehlaw Bawipa minung nih na khuakhannak hi kan hngal kho tawn lo i ka Pathian Bawipa a caan ahcun lawmhnak ah kan i tong tawn hna i a caan ahcun ngaihchiatnak ah kan i tong tawn hna. Bawipa cu bantuk in tuzaan caan ah Bawipa caan saupi ai hmu bal lomi le ai tong bal lomi zong hi ka hmun ah ka Pathian Bawipa nangmah nih na rian ṭuantu dingah naa thimmi chiti na thuhmi na fapa ka Pathian Bawipa ka pavung Bawipa thih lonak ruangah hi ka hmun ah ka Pathian Bawipa dawtmi na fale ai hmu bal lomi le ai tong bal lomi hna kan i ton ṭhanmi zong hi Nangmah khuakhannak a si caah ka Pathian na min thangṭhat um ko seh. Hi ka hmun ah ka Pathian Bawipa kan rak rat hna tikah a bik in kan rak rat nan chawhnak a thei dihtu hi nangmah na si. Bawipa minung nih Bawipa kan tuah khawhmi thil zeihmanh a um lo caah tuzaan i ka Pathian Bawipa ngaihchiatnak kan tonmi kongkau hai pehtlai in timhtuahnak kan ngeihmi le saduhthahnak kan ngeihmi le program kan ngeihmi chung tu ah nangmah nih na thiang thlarau kan telpi law pumpak cio kan nunnak ah hin hnemtu Pathian na sinak hi rang i phuang ko ti na sinah thla ka cam. Tuzaan timhtuahnak kan ngeihmi kan caan a hramthok in laifang in dongh tiang nangmah nih kan umpi law na sunparnak caah cang selaw ngaih a chiami chungkhur khar hna caah hnemtu ṭhabik ah fanu fapa nih caan kan hmanmi vialte kan cohlan piak ko tiah kan caan a hramthok laifang dong tiang nangmah kut thiang cung chanh in hi bia vialte tlam tlintertu a kan khamtu kan Bawipa Jesuh na min pakhat lawng bochan na sinah thla kan cam Pa Pathian nung. Amen. Tampi kan lungai lawm. Tu cu Khrihfabu lei kap in thawng thanh awk herhmi a ummi um si ahcun Khrihfabu lei kap nih thawng an thanh lai i cu a dih in chungkhar lei kap nih biachimnak caan a hung si lai i cun a dangdang kha kan van peh te hna lai. Tuzaan cu pastor nangmah tal van dir cang law ti kha ka ti nain a van i manh pah lo he dir caan a van nei thiam lo i vice chairman nang tal ka ti tikah ka mitthli a tla tuk lai ka dir kho bal lai lo a ti caah khan Keimah van dir ṭhan ding zong kha ka van ngaih lah nain keimah tu ka van dir ko lai i tawi taktak tein thawngthanhnak kan van tuah ta lai. A hlei in hika hin building chairman zong kan Khrihfabu caah hin a cawl bikmi cu kan pastor le building chairman an si tiah ka ruah. Cucu tuzaan hi nangmah dir maw na duh caan tlaih dah ka ti tikah khin khoika paoh ka duh ko nain aw caan tlaih zong a ṭha ko. A dongh lei ah caan biachim a sau tuk lo cun tlawmpal kai tenh ve lai i ka saherh bia ka chim ve lai i a ti caah khan building chairman zong tuzaan ah a ngaihchiat bu in hi kan pilpit cungah kan ṭhut piak khawh caah khan kan i lawm tuk ti kha van chim ka duh. Kan dawtmi, kan sian lomi kan senior pastor cu a kal ko i a dammi vial a member hna nih a zan thumnak tiang atu hi kan topinak si. Hi bantukin zei si hmanh ah vawlei cungah hin bawi le misang an thi cio ko hna i hi bantuk sunglawi in ngaihchiatnak ai hrawm kho lomi tampi an um hna. Cu lakah cun a zan thumnak tiang ngaihchiatnak i hrawm khawhnak caan ṭha, caan sunglawi hna Pathian nih a kan pek caah caan ṭha a kan petu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Tuzaan ah thadit zaangbaat nak pin lei ah nan dawtnak senior nan dawtnak chungkhar nan dawtnak ECBC nan dawtnak lungput he a van in he i hika hmun ah a rak chuakmi vialte nan cung nan dihlak cungah siseh chungkhar a daw hna i kan senior pastor a daw i ECBC a kan dawtu vawlei khuaza hmun kip in live in kan ngaihchiatnak a kan hrawmpitu nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Nan dihlak Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. A hlei tein kan senior hi cu aw ai hlawh tuk ve hrat le mi zei paoh nih an dawt ko. Kan nolh ṭhan lengmang ko lai sia tung pau le an nu zong an nu pastor lian hna hi dam lo ngai nain zan khat hmanh kanmah member zong a hrelhmi kan um nain hrelh lo tein an ra. A hlei in tuzan ah hin sia caw nai hna rak ra. Tikah hin kan i lawm tuk. Sia Caw Nain hi kan Khrihfabu ah crusade camping ah kan tuahpiak hmasa pawl mi a si i kan caah philh awk a ṭha lomi si. Kan a dang nih hin a chawnh zia kan thiam set lo i kan senior he hin ai kom taktak mi an si i atu te zong a ngaihchiatnak le a sian lonak te a van chim ve tikah khin a sa Caw Nain cung zongah a mui kan hmuh khawh tikah kan i lawm tuk. Mawi mawi nu le pa si hna seh lamhla pi in Buffalo in nan van kan kan ngaihchiatnak kan lunglawmhnak ah nan van kan telpi lengmang caah kan i lawm tuk ti te zong kha van chim ta ka duh. A dangdang kan van in ton khawh lomi hna kan in hmuh khawh lomi hna kan ngaihchiatnak a kan hrawmpitu vialte nan dihlak Bawipa tu nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Chungkhar khat bantukin ai ruatmi ZCBC le Calvary Chin Baptist Church nih zan hnih chung kanmah ngaihchiat awk hmanh ṭha lo tein ngaihchiatnak hnem dingin an kan rak hnawh tikah kan i lawm tuk hringhran. ZBC le ZCBC le Calvary Chin Baptist Church zong Bawipa tu nih thluachuah pe ko hna seh. Kan pastor hi cu aho paoh nih hin nan dawt. An dawt mi vialte a theitu nih hin Kanmah Laimi hi cu chim lo, Mirang bak zong nih hin a theimi, atu zong an hnu an ṭhu ko khe, minung pahnih thum cu Mirang. Chawnzia zong kan thiam hna lo le anmah um in vung ko ne hna seh kan hei ti le pastor na hei chawnh luklak hna. UBC kan um kan i pumh lio zongah Liberty kan i pumh lo zongah aw a dang nih nan theih lomi ah khin kan pastor hi kan hruaitu si hlah selaw an kan ṭhawl lai cu. Laimi biakinn in ṭhawl lomi cu kanmah hi dawh kan si cu an ṭhawlmi an tam tuk hna cu aw an ṭhawlmi hna hi. UBC ah khan aw inntang ngakchia umnak ah khan ngakchia hi kan chiah hna lai Juliana pa hi a thei bik tu si kei hi a chang ka si ko lai tiah ka ruah. Kan nih fale cu lel tuk hna kaw an fale len ding hiti karek karek ti a ringmi hna kha a chung ummi theng zoh an duh an khuai viar an cabuai tlang tiang an hawh viar. Pastor Cengil hi si le an hmaizah le an dawt tuk le an kan ṭhawl lo lio biak hi si ko. Liberty ah sile cu ṭhiamṭhiam. Fangkhat hmanh a man pe loin kan i pumh khawhnak le ṭhawldawi loin hi biakinn le hi building le central kan neih khawhnak hi aw kan pastor ai hlawh ruang hi a cawkmi lawngte si ti kha tuzan ah hin van chim ka duh. A theimi mirang vialte nih an dawt i an tlaihchan dih. ABC Ohio zong nih an tlaihchan dih. Insurance tuahtu tiangin a dangdang tiangin a theimi paoh nih cun an dawt dih i tutan a thih thawng a theimi vialte zong nih hin aw an dawtnak te an van langhter dihmi kan hmuh tikah hin kan i lawm tuk. A hlei in atu tiang bak ah hin caw tal vok tal ka van thah piak la timi hi 60 leng kai an si. Zun ngaih par te rak kan tuah piak ve u timi hi 60 leng kai an si. Cu tluk cun an dawt. Laimi a thimi cu bantuk cu a um balmi si lai lo. A chan a tawi kan ti, kan siang lo kan ti, sihmanhsehlaw mi nih dawt hleimi a sinak a thih ni ah hin a langh tikah hin kan ngaihchiat lio ah an dawt tukmi kan hmuh tikah cun kan i lawm tuk ti kha van chim ka duh. Kan senior cu santlai lo upa tete nih philh awk a ṭhat lonak a tam tukmi pin lengah a donghnak te sizung a um bu tiah group upa group te a ṭial tami cu kan dawt tuk hna timi kha a thi ding hi maw ai theih hnga maw cu kan dawt tuk hna timi cu a ṭial hnga ka ti i kan dawt tuk hna timi kha kan group te ah a ṭial i Remrem pa te Emily pa te tiang khin an celh lo i Viber hin an ngaihchiatnak le an dawtnak te kha an hei ṭial ve i cucu kan thih hlan amah sin kan kal hlan chung cu a ṭuanṭi hawi upa nih hin philh awk a ṭha lo ti te kha tuzan ah hin van chim ka duh. Zeisi hmanh ah thaizan hi CBC USA pastor tampi an phan cang lai. Hotel kan hlan piakmi an um, anmah tein ai hlanmi an um, private inn ah tlung ding an um i pastor te mi tampi zong an rak rat lai caah khan kan si khawh ahcun kan dam ahcun thaizan zong topinak ah hin mi tampi phak khawh i zuam hna usih ti zong kha ka van in sawm hna. A hlei in khika khin palik hna an ra pah lengmang an inn pawng ah khin an inn pa an ṭha pah lo kan ti nain ṭih ding si lo ra ko hna seh. Mawṭaw an dok lai lo kan chimh hna lai a mawṭaw ṭhial un ti le kan ṭhial ko lai. Chun len kai ah daithlang lo tein luchuak ko usih thaizing kip tu si ko lai an duh le kan complain ko hna seh ṭih hlah u. Asinain mawṭaw kha lam hla deuh vak te ah pak u law inn an inn zongah luhchuak deuh ko hna usih. An inn kha kan kinter tuk ahcun ai dawh cah lai lo i Kan senior nih a thlarau in a kan hmuh tikah a ngaih a chia sual lai. Cucaah cun caan a neimi pa cu chun zongah lenkai khawh zuam ko hna usih ti zong kha ka van in sawm hna. Kha vial khan si ko selaw thawngthanhnak lei ah thaizing ruak zoh a duhmi kha zing second shift a ṭuanmi caah khan pahra in 12 le cheu si lai i fasipi a ṭuanmi zanlei a lawimi caah khan pahnih in pahnih panga tiang kha si lai i kha caan chungah khan a duhmi paoh zoh khawh kal khawh si lai ti te kha kan van in thanh ta hna. Ka that ṭhan lengmang ko lai nain parking he pehtlai in zaangfahnak tein ruakvui ni ahcun inn hmailei paohpaoh hi cu kanmah Khrihfabu cu kan pak hna lai lo i inn hnulei ah hin deuh ah hin kan i sel hna lai kan pak hna lai ti te kha ka van in sawm hna. Rin ni zing khi aho paoh ti le rawl van ei manh lo i rawlṭam in van um a si cio tawn caah khin khualtlung mi leng tete hotel ummi cu hotel ah breakfast an ei ko lai kan tuaktan hna lai lo. Uh, nanmah inn i theihhngalh inn i a riakmi nan, nan sin riakmi an um si si ahcun zaangfahnak tein tuan te a tho u law breakfast khim tein van pe hna u law ti te zong kha uh, ka van in cah ta hna daithlang lo tein breakfast nan van pek hna lai. Tlun inn ah a hlam loin hika hin pastor te inn ah hlam dingin ai tim tuahmi nan theihmi hna an um a si si ahcun Juliana pa te inn ah ṭhamin caw kan chiah lai i cucu breakfast caah minung pahnih pathum ṭuanvo kan i pe lai coffee kan tuah lai i cucu an van hlam ding kha nan van chimh te fawn hna lai ti kha van in thanh ta hna zong kan van duh. Chungṭuan an in thiahmi hna kha zaangfahnak tein thaizing nazi pakua ah khawngsawng tawlreltu nih nan rak phaknak lai an van in nawl hna. Thaizan kha hika hin khualtlung mileng zanriah pek ding khan timhtuah a si cang caah khan chumhchuan lei zongah mualpho lo ding tein kanmah le kan rian cio ah tlamtlinh ding kha i zuam hna usih ti zong kha ka van in sawm ta hna. Zaangfahnak tein live thlah dingmi kha central ah kan hman lai caah khan hika in live zoh khawh ding a si caah khan zei kan ti hnga nanmah kha nan nan thiam tuk ko zongah ṭhet ta lo khan cun pakhat khat kan sinpi lo sual ah ani le caan a phak tikah thaizing ah hin Khika khin van hman i hika hin live kan tuah kho ma ti bantuk tete i laklawh lo ding tein dawnkhantu um lo ding tein media department zong kha testing le ready te kha kan zuam piak te u law ti te zong kha ka van in sawm ta hna. Pum a dih tikah upa zong kha van tang ta rih te hna u si law kan philmi kan hrelhmi um sual maw ti te zong kha van ruat ta te hna u si ti zong kha ka van in sawm ta hna. Cu vial cu tuzan kan thawng thanh khawh tawk si lai i a rami nan dihlak Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Tuzan caan ah ngaihchiatnak hrawmpi dingin a rami nan dihlak Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Online in a rak kan zohtu vialte Indiana siseh, Dalat lei siseh, a hongmi vialte nan cungah kan i lawm tuk hringhran ti kha a hmasa bik ah van chim ta ka duh. Kanmah chungkhar kong te a sau tuk lo tein tawite van chim ta ka duh ko. Tuzan lei Tuzan cu vawlei kan zoh ah a pit i van kan zoh ah sang ko. Kulpit cungah hin bia kan chim kho bal la lo tiah kai ruah. Sihmanhsehlaw kan chungkhar kong tlawmpal te chim ta lo cu ka si a rem ve lo caah ka van dirnak a si. Ka ṭah tuknak ah hin ka mitthli zong a tla kho ti lo. Ka pa nih hin ka min a rak ka sak i Ka min zong a rak ka saktu a si. A fapa upa cem bantukin a ka ruah. Keimah zong nih a chimmi ngai in ngaih khawh kaa zuam peng. Nihin ni a thi tiang ah in a thi tiang ah hin kan chungkhar cungah hin a duhnak tuah hi kan nih zuam peng kan chungkhar cungah cun sermi a ngeih lai ka zum lo. chungkhar chungah cun sermi a ngei lai ka zum lo. Zaangfahnak tein ka ruat thiam ko. A donghnak a si caah van chim loin ka um ko lo. A duhnak tuah hi kan nih zuam peng ko. Kan chungkhar ah cun sermi a ngei lai ka ruat lo. Nim bantukin kan ton lai. Ka ruah bakmi zong a si lo. Man zong pungkhat hmanh in kan i thla kho bal lo. Kan i thla la ti hmanh ah hin hmanthlak zong hi hmanthlak zong hi kan i thla manh lo. Hmanthlak zong pangkhat zong kan nih pa fa a fa ka cem bantuk ah a ka ruk ko nain kan mi ta lo. Sihmanhsehlaw Pathian nih a za cang a ti. Tuni cun a ruak cungah Biachim loin ka um kho ve lo caah tuzan lawng cang na lawn caah ka rak chim ka rak dirnak a si. Khrihfabu nih ka ngaithiam u. Kan chim khawh lomi, kan rel khawh lomi vialte ka ngaithiam hram u. Duhnak tuah hi kai zuam peng ko. Sihmanhsehlaw kan chungkhar tein tuzan caan ahcun kulhpit thiang a ṭhut tawnnak kha Ka zoh ah hin a bau ruangmang cang. A duhmi paoh hi tuah ding ah Kan chungkhar cungah cun siaherhmi a ngeih lai ka zum lo. A nun, a nun lio ah kan si khawh tawk chungin a bia el zong ka duh lo. A duhmi paoh hi a chung ah tuah khawh kaa zuam peng. Nihin tiang kan chungkhar cungah cun siaherhnak a ngei lan ka ruat lo. Na kan cahtami bia bantuk tein kan hmailei ah tuah khawh le zulh khawh peng kan rak i zuam lai. Zan na sia rak kan er duh ti hlah. A donghnak ah kan chungkhar tein upatnak kan in pek. Tampi kan Tuzaan caan hin kan i lawm tuk kan pa kha atu kawitum bantuk kan si tik a dir kho lo amah aiawh in keimah te kan van dir zan hnih zan thum chung zongah na kan ṭhutpi peng kan unu te nan dawt tuk hna ka papa zawt ka in nihin ni tiang thlacamnak nan bawmh peng hna kan i lawm tuk hi pin lei zong kan unu nih fale zohkhenhnak zongah damnak a hmuh khawhnak hnga le hi pin lei zongah hin sahlawh cingla hna kan hmuh ko mi zohkhenh khotu le ve zong kan salo nanmah Khrihfabu nan kut chungah kan chanh ṭhiam ko hna nanmah nih hi pin lei zong nan kan zohkhenh piak hna hau peng ko lawng salo in kan nih sahlawh nak kan hmuh viar ko zeihmanh leicung a ka a lawng te kan si zeihmanh ai zohkhenh khomi le ai bite khomi kan um lo kan ngaihchia kan ti pinah khin cun a zeite hlei khin chim awk ziam ai chim khomi zong kan kan si lo le Khrihfabu nan kut chungah kan sahlawh zong kan pa nih kan thitak hmanh selaw na kan khum zual i na kan zohkhenh peng hau ko la ti kha van chim lunglawmhnak te van chim ta ka duh. Ma cun hlei ah atu kan dirhmun ahcun hi kan pa cu kanmah dawng hna cu a tluang hna cu nan hei hngeh ko Malaysia in amah chuahpi te zong a nei lo. A papa nih ka sin te na hung phan la ti tikah hika te kan hung phan amah nih a hme in a lian in a kan tawlrelmi kan si tikah kan sut tungpi a hung pur ko ruah ma tikah a pur lai kan lungthli pel hmanh kan ruah lomi si tikah a tuang zong tuzan zong a dir lo awk ṭha lo kan pa donghnak si ko ti ko nain ka dir kho hrimhrim la lo nangmah nih hung ka chawng ko nangmah nih chim ko ti le tuzan caan zong keimah zong cu ka van dir vinak si le hi pin lei zong cun kanmah chungkhar zong na kan hngeh ko kan pa sut tungpi bang kan hauh chanmi nih a kan purtak ruangmah cun a celh bak kan celh lo sihmanhsehlaw Khrihfabu nan um ko khuami nan um ko nanmah kut chungah kan um ko nanmah nih hi pin lei zong kan pa nih a kan zohkhenh bantuk na kan zohkhenh lengmang ve ko u nan thlacamnak zong kan philh ve hlah u kan u nu te nu farual zong seh kan nih sahlawh dihlak hi hong kan philh hrim hlah u kan pa kan bochan tukmi nih hong kan liam tak hmanh selaw Khrihfabu nih hong kan daw zungzal ko timi te kha van chim ta ka duh ve kan pa donghnak si ve tikah van chim ta ve lo kha kan pa hmanh a dir khawh lo ka ruah khawh lo ruang khan kan hi khat te ka van chim ta ve ka tampi kai lawm. Keimah tlawmpal te ka van dir ta ve la. Kum 64 ka si cang i ka hmet tein minung an thi lengmang i tutan vungvuk a thih bantukin minung lungthin a ṭammi le minung nunnak a sunursuangmi le mi lungthin a vaihvuanh khomi hi ka hngal rih hna lo. Cucaah cun tlawmpal te van dir lo kha ka celh ve lo caah chairman sinah khan caan ka hal ve le tawite cu dir ve ko ning. Kan Khrihfabu ah Pathian dawtnak in ngaihchiatnak kan ton caan ah kum 50, kum 60, kum 70 minung an thih tikah tlawmpal te bia chim ta ve lo ka celh tawn lo ka ti. Cu lawng si lo. Vungvung cu khua khat kan si bantukin a ngakchiat lio te i a sining a theimi a tuanbia kan si viar tikah khin kan mitthlam a cuangmi a tam tuk. Minung kan dih kan dongh ni ah hin tuanbia vialte kha an lang dih i cu tuanbia nih kan nunnak lam a hruai tikah khin kan ngaih a chia kan lungthin a kekkuai caah khan tlawmpal te ka van dir ta ve nak a si. Buffalo New York kan um lio ah hika Columbus hi minung tlawmte an si i amah le Pu Ram Lian nih hin umang te van i ṭhial ve ko u. Columbus hi minung tlawmte kan si i ngakchia lawngte kan si. Upa lungfim kan um lo. Zei nan si zongah kumkhua upa te nan um ah kan hna ngam lai tiah rak ka sawm lengmang mi a si. Cutete cun thawng ai thanh a hal lengmang mi kan si. Hika hin khuami nan tampi Khrihfabu tampi nan si. Cu vialte Khrihfabu cu kan fuh hna. Asinain a lutlai taktak kan van zoh tikah vungvung sinak kha kan van zoh ve tikah khan kan van fuh bikmi kha a si. Ka van a chia i American ka phanh hnu ah ka hrom a cancer ve tikah atu le tu operation kai tuah. Hika Buffalo eh Columbine kan phanh hnu zong ah hin atu le tu emergency in a tlimi le operation ai tuahmi ka si tikah vungvung hi kan nupa caah hin Doctor te mithmai zoh awk ṭhalo sayamah te hna mithmai zoh awk ṭhalo in a mitthli a tla i kan ṭahpi tawnmi a si. A lungthin chung a thi ko lai tiah ka ruah zongah umang te thla kan cam lai na dam ko lai an tha chia lai cu. Operation khan ka luh lai zongah a mitthli he kha dan dam ko lai dam tein rak kir lai mu bye bye mu ti a si zong mitthli he a rak ka tuarpi mi kan thilrit a rak phurtu tawn a si. Cu lawng si loin Columbus Khrihfabu ah a der a thawm cemmi ka chim lengmang ka hin zeihmanh an si lo tiah kan thei ko na tein U Kap te pa, U Mang te, U Heng, nanmah mui kan hmuh hna pe thazaang kan lak cu a kan ti i thazaang a kan pe zungzal tu a si le kan damnak a si, kan hnangamnak a si le kan ṭhawnnak a si. Zei bantuk te kan si hmanh ah khin aho paoh nih kan i bochan hna. Member thongkhat dengmang a si lakah Pathian nih zeitindah khua a khan ka thei ve lo. Keimah hna hi lak ko ding, pa lalpa hna hi lak ko ding, pa kap pa zong hi lak ko ding mi Member zakua nih kan i bochan i suttung bantuk pi kan hngatchanmi kan i zohchihmi kherkher a van thim i a van lakmi hi Pathian khuakhan hi zeihmanh si hnga ka ti ahhin inn ka um ah hin ka ṭhu ziar kho lo ka chungthin a lin kan nupa in rawl kan ei le kan ei kho lo kan it le kan it kho lo zeitin hme si ne la kan ti a hmanthlak kan zoh le kan celh lo a hmanthlak nih le chuak changmang chuak changmang zoh awk a tam chin lengmang a tuanbia zoh awk tam chin lengmang kan celh lo Atu nai pa tum van chim bantuk khan van kan zoh le a sang tuk. Vawlei kan zoh le a pit. Minung hawi vawlei cung minung hawi Laimi vialte van ruah tikah vungvung bantuk an um ti lo. Zei bantuk mifim hmanh chuak hna seh hei vung lian cu um ti lai lo. Amah ai rawh kho cu um ti lai lo timi khua kan ruah ah khin kan hnabei a dong tuk hringhran i kan tha a chia tuk hringhran. Kan tha a chia tuk hringhran. Kan Khrihfabu ngakchia zei hngal lo in tar bik tiang a mitthli tla lomi kan um lo. A hrut bik in a fim bik tiang a ṭap lomi kan um lo. Vungvung thi hi ziah a fah khun hnga. Vawlei cung mithi tong tampi kan theih ko nain vungvung thi nih ziah hme hi tluk hin a kan fah khun hnga. Pathian nih mah hiti ding hin a rak thim i kan i bochan siling le kan hman siling le a thawt siling le a thlum al siling ah hin a kan lak kanh hnga. Vawlei mi hna nih he ti kan sian tuk lo lio lak hi Bawipa ca a rak sunglawi le a si lai. Pathian nih hihi a rak duh khermi si lai zeicah kan ti si cun vungvung nunnak langhmang hin Pathian nih mi vialte nih ka hmu hna seh ti hi a duh le si ko lai timi tu khi kai hnemhnak a si. Cucaah cun Khrihfabu hna zei kan tuahnak hmanh le kan zeimnak hmanh ah hin kan ton cio te dingmi thil cu thihnak kha a si ko. Genesis pathum 19 ah bia kan kamhmi cu nang cu leidip na sermi na si caah leidip na kir ṭhan lai. Bia a kan kamhmi te kha Tu caan ahcun vungvung nih cun Pathian biakam kha a tlinh cang. Nang le kei tu a bami kan si rih. Vungvung nih Pathian biakam a tlinh bak hi aw. Leidip na ser le leidip na kir ṭhan le a kir ṭhan bak hi aw. A kir ṭhan bak hi Pathian biakam tlinh tu a si. Amah belte a tang rihmi hna nih kan celh bak lo le cucaah cun zeihmanh ka si lo bu tein ka van a san tuk caah hi thihnak kha zeitik hmanh a dong lai lo i ka tem peng lai caah hi thihnak kha zeitin thla kai hnemh khawh lai timi te kha Bible cabia te ka khat hnih khat te ka hmuh ve mi a um caah khan khate khan thazaang la cio hna usih law vungvung a kan petu kan Pathian a bia lawnglawng he thihnak kha kan tei khawh kan hnemh khawh ding a si caah khan Bible ca kha tlawmpal te kha van rel ta ning ti kha kan duh. Johan 14 23 ka te kha ka van rel ta lai. Jesuh nih cun a ka dawmi paoh nih cun ka bia kha an ngaih lai. Annih cu ka Pa nih a dawt hna lai i ka Pa le keimah cu kan ra lai i an sinah kan um lai. A ka daw lomi paoh nih ka bia kha an ngai lo. Ka chimmi bia nan theihmi hi keimah bia a si lo, a ka thlahtu ka Pa bia a si. Jesuh nih a ka dawmi paoh nih ka bia an ngaih lai, a ka daw lomi paoh nih ka bia an ngai lai lo a ti. Johan ṭhiamṭhiam ka van rel ta rih lai. Nu nih nau a ngeih lai ah nganfah inn caan nih khan a phak caah a ngaih a chia. Sihmanhsehlaw naute cu a hung chuah tikah nau thar pakhat vawlei cung i a hung chuah caah cun aa lawm i a nganfahnak cu a philh dih. Cu bantuk cun nannih zong nan si lai. Atu cu nan ngaih a chia, sihmanhsehlaw kan hmuh ṭhan hna lai i nan lung cu lunglawmhnak in a khat lai. Cu lunglawmhnak cu ahohmanh nih an in chuh khawh lomi hna lunglawmhnak phun a si lai. Catiang kan relmi Bawipa nih thluachuah kan pek piak ko seh. Hi Khrihfabu ah siseh, CBCUSA ah siseh, kan Chin miphun in siseh, Vungvung nih bia a rak kan cawnpiakmi, thawngṭha a rak kan chimhmi, thla a kan campiakmi, zeizong vialte a rak kan tuahpiakmi kha amah bia a si lo. A rian a ṭuanpiakmi a pa bia a si caah Jesuh nih a ka dawmi paoh nih ka nawlbia an ngaih lai a ti bantuk tein tuzaan ah hika rami vialte si usih, a ra kho lomi vialte si usih, hmunkip ah kan cuanmi nan um sual zong a si si le Dr. Hei Vung Lian a dawmi kan si a si ahcun a nawl ngai usih law a cawnpiaknak kha i lak usih law i nunpi hna usih law amah a um ti lo hnu zong ah a fimnak thei par a kan tlanhter tami Pa Pathian nih thluachuah a pekmi thlarau fimnak bia vialte le a kan cawnpiakmi vialte hi i nunpi ko hna usih. Nihin ni a vungvung a dawmi vialte a mitthli tla lomi kan um lo hi aw. A ṭap lomi kan um lo hi aw. Kan dawt tuk hi aw. Hi a dawmi vialte nih hin vungvung keneh hi zulh i zuam hna usih law a awka i nunpi zuam ko hna usih. Atu ahcun kan ngaihchia ko. Kan celh lo, kan hacang kan rial, kan mitthli tla, kan lung a kekkuai, kan hnabei a dong. Sihmanhsehlaw Pathian nih a kan hmuh ṭhan lai i fapa le pa kan sin an ra ṭhan lai i lunglawmhnak a kan pek ṭhan lai. Cu lunglawmhnak cu ahohmanh nih chuh khawh lomi lunglawmhnak a si ṭhan lai. Vungvung thihnak thawngin kan hmuhmi lunglawmhnak hi Satan zong nih chuh khawh lomi, minung hawi zong nih chuh khawh lomi, vungvung a thih ruangah kan ngaihchiatnak zong nih kalpi khawh lomi lunglawmhnak, Khrih he kan i tonnak lunglawmhnak si hram ko seh timi te kha. tlawmpal te ka van chim duh ta. A donghnak ah thawng tlawmpal te van thanh ta ka duh. Atu pum dih hin zeiti si zong ah vungvung hla te i thlah ve lo cu kan si a rem lo. Cucaah cu pumh dih in a duhmi kan sawm ca ka thlahmi vialte zong nan hmuh khah. A huammi paoh thaizan vungvung ruang thlaknak ding hla kha kan cawng ta hna lai kan rau hrimhrim lo le caan tawi te si lai tiah kan tan piak ta timi te kha ka van chim duh ta. Lunglawmhnak tampi ka ngei. Vungvung thih ruangah ngaihchiatnak thilrit hika a rai a hrawmmi vialte nan dihlak cungah Bawipa nih a thar thluachuahnak an pe ko hna seh. Si, tlawmpal ta tak tek chim ve lai. Ka pastor pa a ṭhatnak, a fimnak thiamnak vialte cu a nun lio in tu a kan kaltak tiang tu tiang chim dai hi pin zong a dai ding khi si ti lo. Zeicahtiah cun a fimman le a ṭhatnak le Pathian theihnak man khi cu Pathian nih thluachuah a pek tuk ti kha ahohmanh rak hngalh dih. Le tutan i kei ka van chim duhmi te cu hi biakinn area kan cawk hlan ah hin pastor pa nih ee biakinn hmun ka hmuh le kan cawl lai i ka kau ngai ti Khrihfabu kha kan a kan hnih. Le mah kha kan hihmi te kha Pathian nih ka pastor pa sinah khan fimnak hngalhnak hika area hi Isipsi Khrihfabu caah a ṭha ti a pekmi kha Bawipa nih a pekmi pastor pa nih khan a van ka cawkpi i atu cu hi tluk in biakinn ṭhapi hna kan sak piak ta, siangṭha zong kan sak piak ta. Cu pinah a chung kan si, pangpar kung si, thingkung siseh, area vialte hi hmuh tikah hin oh hi tluk mu Isipsi Khrihfa Bawipa hi Bawipa nih a kan dawt. Mi hi a hramthok te hi kan pastor pa Bawipa nih a rak dawt tuk ruang hi tluk in fim a rak chim ruang mu si ti hi khua hi ka ruat ngai tawn. Le tutan zong ah khua ka ruat ṭhanmi cu hiti pastor pa a zawt lio ah khan ziah hme pastor pa hi ti ro in a si hnga aw Pathian duhnak zei hme um hnga ka ti. A phunphun khua ka ruat. Khua na ruat viar cia ko la. Tlawmpal te hong dam deuh khat ka tha nuam tuk cang. Sihmanhsehlaw a sining in si kho ti lo caah khan kan lungre thei tuk kan ngaihchia tuk. Atu cu Bawipa nih a za cang tiah kan lakpiak cang. Le cucu a nun lio ah Khrihfabu va chim cang bantukin minung tlawmpal te an si. Hika hin a van kan ṭhial a van ṭhial khan minung kha kong a hung kal deuh neo le kum kua hra timi a rau khan ta ho minung pakua hra cu minung thong khat dengmang he kong si ko cu cun kan Khrihfabu a ṭhangmi le a rangmi si le a cheu i hika khua tlungmi a kan hmuh che hin kum kua hra kua thlak i hi tuk biang ṭha le hmun ṭha nan nih hi cu a kan ti tawn keimah hman aw Bawipa nih a kan dawt tuk eh Bawipa nih ka pastor pa sinah a phuang hi tluk in ECBC Khrihfabu hi kan dawtnak a si. Kanmah ECBC Khrihfabu ca lawng si lo kan Laimi vialte kan miphun caah kan dawtpi si cu ti kha ka chim ka chim mi si. Le a nun lio ah konglam chim dih bantukin biakinn pi kha a kan sak piak dih cun siaṭha zong hi an kan sak piak le a kan sak piak i a luh bete cun amah dam lo ka von ṭhin van ton tikah cun luhnak bik te kha va ton lo tikah hin ahohmanh kan lung a fa tuk cu kan ngaihchia tuk cio sihmanhsehlaw Pathian khuakhan cu ahohmanh ka thei kho lo. Cun a nun lio ah Isipsi Khrihfabu cu hram a kan dirhpiak ta viar ko. Bia ka sak piak ta biak lianpi cun siangṭha zong hi ka sak piak. Cun Khrihfabu vialte rem tein a kan ṭhut a kan dirpi. Minung thongkhat dengmang ka pha cang. Hi tluk in kan Khrihfabu hi Bawipa thluachuah kan pek piak tuk. Cu hi kan thluachuah pek piakmi hi a kan thitak hmanh ah oh lungrawk lo tein kan pastor pa kan a kan thitak hi teh lungdong tuk timi zong um ko lai nain khatte in lungdong tuk i Bu dang chuah le ka dang ṭhial le tuaktan kha ne hrimhrim lo in pastor pa nih hi hi kan duh piak man si lo lungkhat thikhat te hika hin minung thong thum kan sung thong hnih kan sung ah kan ben kho ko la hika hin bu khat te um peng ko si ti hi a sa duh tha peng mi si ka pastor pa a duh bantuk te khan aho hmanh lungdong lo te ngaihchia lo ten a kan doh ta mi tu hi kan Khrihfabu tu hi dirh peng ko hna seh ṭanpi peng ko hna seh law atu in vawlei caan dongh tiang hi hi biakinn hi lungdong lo tein i sipsik Khrihfabu kan i nuamhnak le kan i lawmhnak le Laimi kan min ṭhatnak le ramdang zong nih miphun dang zong nih i sipsik Khrihfabu hi Pathian duhmi taktak a si. Hei saifung pastor biakinn a si ti kan hngalh khawh peng ding le theih khawh peng ding khin mipi nih kan theih ko la. Cuahcun hi hi pin le zong ah hin na ngaihchia tuk ko la. Sihmanhsehlaw Bawipa nih hi biakinn ṭha piak a sakmi cungah hin lungdong lo tein um ko hna sih. Atu hin khua ka ruat tawnmi cu pastor pa na Khrihfabu hi zei thla na sersiam timi hi chakhat van nung se bia va hal ne ka duh ngai bia hna hal ka duh ngai. Kei hi biachim zong ka thiam lo ka lung a chuak ngai tu sinain atu va chim bantuk khan Khrihfabu pi ka dawt tuk hna timi lawng kha a van ṭial. Kha ṭial tikah khan a kan dawt tuk kan dawt tuk ko. Ahohmanh lungdong lo le ka dangdang pirpuak loin Khrihfabu te hmun kha lungkhat in um hna sehlaw atu ah Saitluang hna zong nai ah khan Reverend a van ngah cang le Saitluang nih pin a kan dirpi la. A dong hi ṭha te a kan dirpi ṭhup la, thak ṭhup a kan dirpi la. Cun a ve amah i a ruahmi vialte zong Saitluang ning khan nau si bantuk zeizong te a theih vialmi si ko ca Saitluang nih a kan dirpi ṭhup la. Cun Khrihfa upa nupa manu upa committee vialte hna zong nih hi bantuk te hlan ṭuanmi bantuk tein ka ṭuan pek peng ko u. Mi tlun tikah khual tlun tik zongah na lung na lung a der zei ti ti cet lo in lungdong lo kan Khrihfabu hi ṭanpi peng ko ṭanpi peng ko u. Cuacun kan pastor pa na ṭanpi lo le ka da thong cun a thlarau kan i chiatter sual la ti kha tlawmpal te ka van chim duh. Ka lawm ngai. Turualte chungkhar tammi Hinapa lei in chungkhar tampi a neimi Khrihfabu kan si timi a langhnak ah chungkhat pakhat pi pakhat bia an chim hluahmah. Mi nan hngalh. A chim khomi an um, a ngangmi an um, a ṭapmi an um. Lungsau ngai in patawi te ka chim lai ti zongah sau ngai in caan hmangmi an um. Zaangfahnak tein rak ka ngaithiam ko u. Nihin hi kan pa eh, nan pastor pa he na pa topinak a zan Cacawn nikhat ni zan cu kan tuah kho lo. Cacawn ni ni zan, ni thum ni zan, ni li ni zan. A voikhatnak caan saupi chimnak caan ṭha na ka pek i Pathian sinah siseh, mipi sinah siseh, dawtu vialte sinah siseh, online in Thazaang a rak kan petu, a kan ngaihchiattu vialte cungah Pathian sinin lunglawmhnak tampi kan nei timi kha vun chim ta ka duh. Ka chungkhat vialte. te lawng vun dir hna seh ti khi ka duh ko na tein ka dir hrimhrim hau timi kha ka theih ve ruangah khan ruah lo pin ka vun dir me ka vun dir ve. A ruang cu thaizing zong hi ka vun dir lai ti kaa tim. Kiptu zong ka vun dir lai tiah kaa tim. Natein a voikhatnak ka chim bantukin cun chim nolh a haumi si ti lo i a pa damlonak kong he pehtlaimi vialte kha cu a voikhatnak i ka chimmi vialte tu kha zaangfahnak tein rak i rinh dih ko u law tiah nawl kaan duh hna. Ani ni ah ka chim duhmi cu zapi cungah lunglawmhnak chim ka duh ruang ka rak dir tami si. Zeicahtiah ti ahcun nan dawtnak le nan cungah kan i lawmhnak hi atu hin a rami le atu hin a topimi, atu hin ngaihchiatpimi lawng nan si lo. A pa November thla sizung a kai ka tein online in Facebook in ramkip kip in ngaihchiami tampi thla na kan campiakmi a sunglawi tukmi thlarau ti le rawl na rak kan hrawmmi lunglawmnak ka chim rih lo. A kemkip in kan nu furual chaw le va in na rak kan bawmhmi vialte lunglawmnak ka chim rih lo. Khrihfabu nih a kan zohkhenhmi vialte lunglawmnak ka chim rih lo. Chungkhat unau nih a kan dawtnak vialte lunglawmnak ka chim rih lo. Nili ni nga chung chungṭuan ah siseh a herhmi te te bawmchantu mi vialte sinah lunglawmhnak ka chim rih lo. Cucaah cun atu ah hin lamhlat ah rak thlah ni caan a phan rih lo nain tuan tein rak phanmi sin zongah lunglawmhnak ka chim rih lo. Cucaah cun atu ka vun dir. Khrihfa kemkip in kan nu hrual a pa siseh kanmah nu hrual nan rak kan zohkhenhnak nan rak kan dawtnak vialte miphun dang siseh ram kemkip in siseh Nan cungah lunglawmhnak tampi keimah kaa timhnak ahcun mi sein tete khi ka ṭial i a pa nih amah pumpak bak in lunglawmhnak tein chim seh tiah ka duh i ka chiahpiak le amah zong aa lawm tuk i amah pumpak nih chim hi aa rak i tim i chim kho ti lo. Cucaah cun keimah chim dingah ka dirh. A pa hi sizung ah a ṭum lai le Pastor Reverend Dr. Hai Vung Lian sizung ah a ṭum lai le timi amah hi rianṭuan ṭi hawi pastor vialte Laimi vialte dawtu vialte sinah amah kurai bak nih hi lunglawmhnak chim aa tim i ka rak chim lo. Nihin ah cun chim keimah chim dingah a cang i nan cungah kan innchungkhar nih siseh a pa hrimhrim nih sizung in a lak i rawm a rak i lawm tuk. Nan cungah a rak i lawm tuk. Hi tluk i ma kan i kan innchungkhar caah hi tluk i ma ka cungah hin dawtnak an nei thla a rak ka campiak. Cuk he cho he a vun ka bawmh ti hi theih tikah hin aa lawm tuk i Pathian a min thangṭhat. Zapi zaran aho paoh lunglawmhnak hi zeiti ka chim lai ti zong ka hngalh lo. Nan cungah ngakchia upa telephone a chawntu vialte ka leh kho lomi zong an um. Nihin ni tiang ka khat te hmanh ka chawn kho lomi zong a van ka chawnh ko na tin ka chawnh kho ṭhan lomi zong a zeizong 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 vialte Pathian dawtnak thawngin a rami nan dawtnak vialte nan dawtnak vialte nan dawtnak vialte nan cungah tam tuk kan in kan innchungkhar kan i lawm tuk hringhran. Hmailei zongah American ah ka fale pasarih he nuhmei in ṭhutiar ding kan si. Mi hawi kan tluk lai lo. Ka fale zong mi hawi an tluk lai lo. A pa um lio hmanh an tluk lo ahcun um lo chinchin ahcun kan tluk hrimhrim lai lo. Sihmanhsehlaw nan thlacamnak le ni ni Ngaihchiatnak kong ah siseh, thlanga thlaruk chung vialte nan lungthin chungin dawtnak vialte nih hin a zungzal in zungzal in kan nufual ca hin thlacamnak in rak kan bawm ko timi kha zaangfah kan nawl chap na. Thlacamnak in na rak kan bawmh lengmang ko. Sihmanhsehlaw nihin ni te ah ka vun chim lo ahcun tiah ka ti. Ka vun nolh ṭhan. Kan i lawm tuk hringhran. Pumpak in hohmanh kan chim kho hna lo. Kan chim kho hna lomi le biahlei in chim ka chim khawh lomi vialte zong rak ka ngaithiam ko u. Sihmanhsehlaw nan pa Frol i na hina pa i a dawtnak le hi pa hina pa nih an tlaihchan hna mi le a chim duh lai mi le a rel duhmi hi sizung a ṭum lai in a khat tuk a khat tuk timi cu rak kan theihpiak ko u law nan thlacamnak in zungzal in rak kan bawm ko u law a pa thlarau vancung pennak hmuhnak ding le thaizing kip tu ah hin ruak buinak tlamtling te le zohdawh tein aa ser khawhnak dingah le a ra ciami phan ciami vialte siseh atu ah hin lamhlat in ruahpi sur lakah maw nikhua a chiat lio lakah maw rat aa timmi vialte le a rami vialte hna Pathian nih lamtluannak in pe ko hna seh. Kan i lawm tuk, kan i lawm tuk. Ngaihchiatnak cungin lumlawmnak a phorhtu vialte, lunglawmnak a petu vialte, a zeizong vialte hi kan kan innchungkhar kha amah Pathian he na pa nih kum 30 chung a rak ṭuannak thawngin si ko. Kan i lawm tuk hringhran. Pathian nih thluachuah za in in pe ko hna seh. Kan chim kan rel sualmi le kan palh sualmi le a caan sau tuk kan lak sualmi um zongah rak ka ngaithiam ko u. Khuatlung maleng chawnh le biak kan thiam lo zongah rak ka ngaithiam ko u. Thaizing zongah ka vun diar ve te ko lai. Diar khawhnak thazaang ka neih khawhnak dingah rak ka bawm ko. Kan i lawm tuk, kan i lawm tuk, kan i lawm tuk. Pathian nih thluachuah zan in pe ko hna seh. Amen. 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 Siseh, tuzan cu chungkhar caah thlacamnak si lai i Jonan nih thla an kan campiaknak caan sei lai van chim ta law a ṭhutnak ka thei lo tu kha. ဆုတောင်းရအောင်ကောင်းကင်နဲ့မြေကြီးကိုဖန်ဆင်းတဲ့ဖခင်လူကိုဖန်ဆင်းတဲ့ဖခင်ဒီနေ့အဗြဟံဣဇယာကုပ်ဖခင်ဟေဝံမိသားစုဖခင်ဒီအတင်းတော်ရဲ့ဖခင်ကျွန်တော်ဖခင်ယေရှုနာမနဲ့ဆုတောင်းပါတယ်ကိုရောရှင်ဖခင်ကျန်ရစ်တဲ့မိသားစုအတွက်ကိုရောရှင်ဖခင်ကောင်းချီးပေးပါညီသက်ခြင်းပေးပါဝမ်းမြောက်ခြင်းပေးပါလွတ်မြောက်ခြင်းပေးပါသူနဲ့ဆန်းဆန်းတဲ့သားသမီးများဆွေမျိုးသားများအရောက်တိုင်းပေါ်ကိုရောရှင်ဖခင်ဝိညာဉ်တော်ဖခင်ညီသက်ခြင်းဝမ်းမြောက်ခြင်းလွတ်မြောက်ခြင်းပေးပါမလို့ဆုတောင်းပါတယ်အတင်းသူအတင်းသားအရောက်တိုင်းပေါ်လည်းကိုရောကောင်းချီးပေးပါညီသက်ခြင်းဝမ်းမြောက်ခြင်းလွတ်မြောက်ခြင်းပေးပါဒီဇာပနမှာပါဝင်သောသားသမီးအတီးတီးပေါ်မှာကိုရောရှင်ဖခင်ကောင်းချီးပေးပါသူတို့ငွေပေးခဲ့တဲ့ရာအချိန်ပေးခဲ့တဲ့ရာအသက်တာအချိန်နာရီပေးခဲ့တဲ့ရာယခုကာလသာဝရကာလအထိအမွေဖြစ်ကိုအတိမပြုကောင်းချီးပေးပါဒေါက်တာဟေဝွန်ဟာကိုရရင်ခွင်တော်မှာရောက်ပြီဆိုတော့ယုံကြည်ပါတယ်ဖခင်အငြိမ်းချမ်းဆုံးအကောင်းဆုံးနေရာရောက်ရှိပြီဖြစ်သောကြောင့်ကိုရောအကောင်းဆုံးအတွက်ကျွန်တော်တို့အတွက်ပြင်ဆင်ပေးတဲ့အရာဖြစ်ပါတယ်ဆိုတာအရောက်တိုင်းကိုခံယူတတ်နိုင်ပါမကျော်ဆုတောင်းပါတယ်ကျေးဇူးတင်တယ်ဒီဒေါက်တာဟေဝွန်နဲ့ဆက်ဆိုင်တဲ့မြအတင်းတော်ပေါ်မှာကိုရောရှင်ဖျားကြံရည်တဲ့လို့ဖို့ဆောင်ဖက်အတင်းသူအတင်းတာအရောက်တိုင်းပေါ်မှာဝိညာဉ်တော်ဖျားလွတ်လပ်စွာအလုပ်လုပ်ပါမကျော်ဆုတောင်းပါတယ်ကျေးဇူးတင်တယ်ကိုရောအထူးသဖြင့်ကိုရောပေါ်မှာစီစဉ်တဲ့မြဤအတင်းတော်ပေါ်မှာစီစဉ်ပါစေကိုရောမှာဖြစ်တဲ့မြဒီအတင်းတော်မှာဖြစ်ပါစေခရစ်တော်မြည်တယ်လို့မစီပါခရစ်တော်တည်တယ်လို့တည်စီပါခရစ်တော်ခံစားတယ်လို့ခံစားစေပါခရစ်တော်၌တစိတ်တဝိညာဉ်တည်းဖြစ်စေပါမည်အကြောင်းသခင်ယေရှုနာမနဲ့စကတဖာအာမင် Thuk bik bik i muihnak caan i kan um lio zongah Bawipa nih kan umpi caah min thangṭhat in um ko seh. He kei zong he tuzan he puvung ṭhutpi nak zan ah thawngṭha chim ka hmuh caah hin ka ruah bal lomi si mah bantuk ah hin phung ka chim te lai zong ka ruat lo i E ka minung sinak zong khan ka van duh lo ngai e sunglawi mi bantuk caan sunglawi a can caah khan um, upa lungfim hna nih khin lungthin diriam ten kan chim hna sal ṭha ngai he ti hi ka ruat. Sihmanhsehlaw ka hin cha chairman le pastor nih khan caan an ka pek tikah khan kal hna lo Bawipa nih a rem a ti i salai ti kha zumhnak ka neih caah ka hin ka dir ve nak a si. E, kei he ka nupi he Hannah nu e a u fa sakaw chungkhat neih te kan si. Dallas zong a kan tlawng tawn. E, kan lungretheihnak zong kan chimhmi si. E, tutan a dam lo zong hin kan nih he rak zoh ding kan si nain kan rak zoh kho lo. A ruang cu COVID ruangah si pakhat. Pahnihnak cu a dam bak lai te kan ruah. Kan ruah hong dam deuh te kan kan i lawm tuk i kan va tlawn na ma ṭhat hnga maw a dam tik i thlacamnak an tuah tikah dah kan kan rat te hnga tiah khua kan khang tawn. Mah tikah ruah lo pin a van cei ṭhan caah khan nikhat ni kha kan Hannah nu zong kha amah lawng a lungre thei tiah kan pi le he tiah kan zapi te tlawn ah kan ra i vanlawng kan ṭum hlan nazi cheu ah khan a thihnak thawng kha kan GS pa nih khan BD biaruahnak ah khan ron thlah i rawl kan ei lai kan ti lio ah khan kan hmuh i ka thaw lo ngai in khan tu dirhmun hi kan phan i kan nih chung cu kan i ruah lo ngaimi thil kha a tong ve mi kan si. I Zeikhum si ah Pathian lamhruainak si ko te kan ruah kan ka han ngaihchiatnak Khrihfabu si ah chungkhar sin kan rak i hrawm khawh he Bawipa program si ko lai te kan ruah i kanmah zong zeihmanh kan in bawm kho hna lo nain nan sin te ah kan um khawh ve caan kan hna a ngam i kan i lawm tuk ti kha van chim ka duh e. Kan Pu Vung he kan nin Pu Vung te kan auh i mu kan Pu Vung he nan chim cio bantukin pumpak in hin Laimi kan pa le lak ah hin na upatmi pathum thim hna ti siseh law kei nih cun ka upatmi ah aa tel. I anih hi ka van uar khunnak cu zeitik hmanh ah negative lei khin khua ruat bal lo, a positive zungzal i lawmhnak lei kam rumro khin hoih in khin khua a ruah te khin a pawng ṭhut dir a nuam. Cun a chunmang nih nifatin te a nunnak i a cangmi thil nakin aa tinhmi nih a hruaimi pa si khi a fiang tuk. Mah tikah khin a nunnak ah khin zei kong minute panga te kan ṭhutṭi zongah hmailei kong a kan ceihpi i amah he aa tong balmi paoh nih cun kanmah he a kan dawt bik rua tiah kan i ruah dih i cun ka von uar khunnak cu thleidan nun a nei lo in ka hmuh. Cun hrap hoih a nei lo. Tahchunhnak ah thau zong kha an ṭanh hlei liam hna lo meeting kan tuahnak ah hin maw. Kei hna cu zokhua ka ṭanh deuh kho men sihmanhsehlaw Pu Vung a nunnak ah hin CBCUSA a kan hruai dan zongah BD meeting kan tuah tik zongah meeting paohpaoh i bia a chimnak chung hin ka hei uar thlan ngai tawnmi cu Kawl holh in cun phet a leih lo khi amah lei khi chungkhar si ca ka ṭang lai he ti bantuk nun khi a nei lo i thil ṭha cungah fiang fek tein a dirmi si khi ka hmuh i ka duh ngai. Cun midang ṭhancho a hmuh tikah aa lawmmi si ti hi ka ruah. Kannih hna hi a kan chon a kan forh zungzal ko hmailei bochanmi nan si te lai hi sianginn zong kai u ti zong hi a kan forh zungzal i thil hme tete kong a va buainak in thil lianngan kong i ruah i hmailei kong ceih hi a huam deuhmi si ti ka ruah i cun zei thil paoh kha a ṭha lei na hmuh thil ṭha tuahnak ah a caan vialte a hmang tiah ka ruah i sunparnak ca hin a thaw dih tiang te a hmangmi a si ti hi ka hmuh caah khin kei cu pastor ka si ca zong si kho men a thihmi hi taksa in cun ka ngaih a chia ko nain a nunnak ka tuak tikah khin kaa lawm ngai ko. Amah bantuk i thih khawh tu kha i zuam ve ding kan si. Dallas ah khan a kan bawm ngaimi Mirang nu um i phung ka chim nang ka chim ṭheo. A pa thi ko a kum hra hrawng kan bawmh caah khan va kal ve ko si ka ti. Kei ka ruahnak cu an rak ṭap thluahmah ruah le ta ka ruah i an ruak in cu an ni thluahmah capo an sai ko yum hen hrut hnga maw ka ti. I thlan ah khan an kal ṭhan i thlan kha cu mi tlawm te lawng khin si cang i kan nih kha khual kan si ca an pawng te kan ṭhu ve. Mah cu chungkhar khin ṭhu i an nu in khan capo a saih hmasa bik i an pa a rak nun lio i nihchuak a cangmi pawl khan chim in nupa farual tein khin a donghnak ah an pastor pa nih timi cu nan pa cu nun man ngei tein a thi i nihin ni ah hin ṭah ding kan nei bak lo sullam ngei tein a thi ko a ti. Cun Pu Vung zong hi kei nih cun pumsa kan i ṭhennak cun kan siang lo kan ngaihchia sihmanhsehlaw a nunnak zoh tikah hin nun man ngei tein a thi tiah ka ruah i ka lung ka thlarau nun cu aa lawm ngaingai ko ti kha van chim ka duh i mah vial cu si ko sehlaw thawngṭha lei tu kan kal lai thla ka cam ta lai. Bawipa ngaihchiat kan ton lio caan ah na bia ruah ding kan si. Na bia cu hnem khotu ṭhawnnak ngeimi si caah kan zapi te caah sullam a ngeimi bia ah nang nih canter ṭhan law kan damnak ah canter ko tiah Jesuh sin thla kan cam kan Pathian. Amen. Tuzan ah hin van i ruah usulaw ti ka duhmi cu kan biakmi Pathian hi a lian a nganmi a si i zumh awk zong a tlak i a kan deuh bal lomi Pathian a si caah hin zei thil kan ton paohpaoh ah amah lei in kan zoh a si si ahcun sullam a ngei zungzal i zei thil hmanh hi sullam ngei loin kan nun han a cang lo ti kha von rauh ti usih ti ka duh. Pakhatnak ah Pathian lianhngannak kong, Pathian sining kong he kan ruah tikah cun tahchunhnak ah Laimi nih kan theih bik cu Pathian cu dawtnak a si ti bantuk mu. Pathian sining kong kan ruah tikah hin khi hlonh awk a ṭha lomi pakhatnak ah chiah a hau zungzalmi cu sertu Pathian si. Genesis pakhat pakhat ah a hram thokka ah Pathian nih zeiti lei le van cu ser hna. Genesis pathum ah Pathian nih ceunak um seh a ti um ti. Pathian cu ṭhawngmi Pathian si caah khan a kaa in khan zeizong vialte a ser. Kanmah bantukin lunglak hau lo, tlaklak hau lo. Lungcawi hau lo a ka in khan um seh timi paohpaoh kha a ummi thil a si. Jeremiah 32 17 kan rel tikah cun Maw Bawipa Pathian na ṭhawnnak a nganmi le samhmi daman na ban in van le vawlei hi na ser hna. Nangmah caah a si kho lomi thil zeihmanh um lo. Hi lei le van kan hmuhmi vialte arfi le thlapa vialte hi a sertu Pathian a si. Hebru pathum pali ahcun nan hngalh cio bangin inn cu mi nih an sak taktak. Sihmanhsehlaw zeizong vialte a satu cu Pathian si ti min thangṭhat si ko seh. Cucaah cun a sau lai caah khan langhter ka duhmi cu lei le van kan rel khawh lomi arfi le thlapa vialte hi an umnak zawn te a chia dihtu a sertu a kut bak in a remh i a ṭhawnnak ban a samh i a dawmtlaitu Pathian hi nangmah le keimah zong a kan sertu Pathian si. Isaiah 51 hleiruk kan vun rel tikah cun van khi a samh hna i ti vawlei hram cu van khi ka samh hna i vawlei hram cu ka bunh hna Pathian nih Salm nih timi cu vawlei le chung i ummi thil vialte Pathian ta an si amah nih a sermi an si vawlei le a chung a cung i a ummi minung zong hi amah ta an si Pathian kut chuak lomi hi lei le van ah pakhat hmanh a um lo. Zeizong vialte hram a thlatu amah a si. Jeremiah 27 panga ka ṭhawnnak a nganmi le aa samhmi ka ban in vawlei cu ka ser i vawlei cung i ummi minung le saram hna cu ka ser hna. Kan foundation zong hi Pathian lawngte a si. Cucaah cun lei le van kan hmuh khawhmi, hmuh khawh lomi, kan theih khawhmi, theih khawh lomi vialte a sertu cu kan Pa Pathian a si. Cu Pathian nih a timi pinah vawlei hi pakhat hmanh minung hi kan lonh kho lo, kan remh zong kan remh kho lo, kan sersiam kho lo. Amah nih a ti ning in zeizong vialte a kal ko. Cu Pathian nih cun nihin ni kan duh lo bikmi thihnak zong hi amah nih ri a khiahmi si. Genesis paruk pathum ah kan hmuhmi cu cun Bawipa nih cun a thawh i aa thawh i ti minung hi zungzal in nun cu ka sianh hna lai lo zeicahtiah annih cu taksa an si a ti titsa an si atu thawk in kum za le kum kulnak tam an nung ti lai lo Hi thihnak hi ho nih dah ri khiahmi si? Pa Pathian nih ri khiahmi si. Pathian nih cu zeizong vialte sertu si bantukin thihnak zong hi rikhiaktu Pathian a si caah thi loin kan um kho lai lo. Zeicah? A kan sertu Pathian si. Cu nun a kan sianh lotu zong cu amah a si. Zeiruangah? Titsa in zungzal nun cu a kan sianh lo. Titsa in zungzal nunnak cu a kan sian lo. Zeicah? Titsa cu sualnak nih a zelhmi si. Sualnak nih a zelhmi cu hell a kal ding si, a temtuar ding a si. Cucaah cun Pathian nih cu a dawtmi hna kha temtuar lan kha a kan sianh lo caah hin thihnak a kan serpiak hi a rak si. Cu pinah thihnak lawng cu a za maw ti ahcun Hebrew pakua 27 kan van rel tikah cun thihnak lawng kha Pathian nih ri a chiah lawng si loin biaceihnak zong kha a chiah chih. Genesis pakua 27 minung hi voikhat a thi lai i ti voikhat bia a ceih a si lai. Atu kan thi lai i zeidah ra ṭhan lai? Biaceih kan si ṭhan lai. U le nau hna luat khawh a si lo. Cucu thihnak le biaceihnak cu Pathian nih ri a khiahmi a si cang caah lei le van sertu Pathian nangmah le keimah zong kan ser i a thlarau nunnak kha kan chungah thaw a chuah hnawh i amah nunnak in a nungmi kan si caah amah tipin pakhat hmanh kan peh khawh hnga dingmi um lo. A kan ser, kan chuak, thihnak a kan serpiak, kan thi lai i biaceih kan si lai. Cu cu Pathian nih biaceih tikah khan sungh lai kha kan sianter ṭhan lo zeidah a kan pek ṭhan zungzal nunnak kan pek ṭhan. Johan hleili pakhat pali kan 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 rel tikah cun khuaruahhar lungrethei in um hlah u Pathian kha zum u keimah zong kha ka zum ve u ka pa inn chungah khaan tampi a um ko i cuka i nan ca hmun va timh awkah ka rak kal chung lai. Cu bantuk cun cu bantuk in si hlah sehlaw hiti hin kaan chim hna hnga lo. Cun ka va kal lai i nan ca i ka va timh duh hna ka va timh dih hnuah ka rak kir ṭhan lai i ka sinah kaan lak hna lai. Cun ka umnak ah nannih zong nan um ve lai. Ka kalnak ding hmun phaknak lam cu nan hngalh ko tiah a ti hna. Lei le van a ser dihtu pa Pathian nih promise bia a kan kamhmi cu Ka va kal chung hin nan ca ṭha. Zeicaah? Ka pa inn ah khaan tampi a um i cu ahcun pei nan ca khaan cu ka va remh ve lai i rian ka lim tikah pei nan sinah ka ra lai i nannih zong cu kan sinah nan um ve lai cu. Cu bia kan kamhmi zungzal nunnak ah inn khaan kan ramhpiak hna tiah a kan titu Pathian hi nangmah le keimah bantukin biakam letmi hmangmi Pathian si lo. A biakam a fekmi Pathian si. Nangmah le keimah bantukin a biakam kha a zohkhenh kho lomi Pathian zong si lo. Anih cu a biakam kha bia a kam cang hnu cu a kam ning bantuk tein a tlinter khotu Pathian si min thangṭhat si ko seh. Nangmah le keimah caah hin Pa Pathian cu van a kai chung i a kal chung i van ah Pa inn ah zungzal innak khaan tampi a um i kaan remhpiak hna cu hmun cu ka ra ṭhan te lai i nannih zong ka sinah kaan lak ve te hna lai tiah bia a kan kam. Cu vancung phaknak ding caah cun Johan 14 paruk a timi cu Jesuh nih keimah cu lam le biatak le nunnak ka si. Keimah in sin ti dah lo cu zeiti hohmanh pa sin an phan kho lai lo. Cu Jesuh thawng in cun kannih cu van sui in remhpiakmi hmun ah khan kal ding kan si. Sau lai caah si kun ah vawlei ah cun har le fe in zeidah kan tuah kun? Columbus, Ohio ah kan um i kan si le a fak, kan zawt le a tam, mirang holh le kan thiam lo. Zeitik hmanh a lawmh ni le um lo, seven day rian kan ṭuan. Mi mithmai zoh dap mapin. Cu i chungkhar nuam lo ngai i um, i sik lengmang. Si ko lo mei? Bochan ngai ni pa hna nih zu rit lengmang. Tu le tu di di blai i mei. Zia kan nun chan hi zeidah si? Cu lakah dawtmi tuzan bantukin dawtmi hna nih thih tak. Vanchiatpi ka i ruah ah ya damlonak hna ton khensa hna ngai. Hawi he i tahchun lungre thei. Zian nun hi zeidah si? Phungchimtu nih ti bantukin pokpalawng lawng te pei si ko hi. Ya ka nun man hi zeidah si ti kha fawi te. Sihmanhsehlaw nun hi pokpalawng si lo cu. Hi vawlei a kan chiatu ho dah si? A kan sertu pa Pathian si. Cu Pathian nih cun sullam ngei loin minung hi vawlei ah kan chia lo cu. Cucaah cun vawlei ah hin Pathian nih a kan chiah tikah hin nunzia thiam hna seh ti kha a duh tuk caah an ca nan nunnak hi sawksam hna hlah seh ti a duh tuk caah khan vawlei nan nunnak hi zeidah a si ti kha Bawipa nih fiang tein a kan cawnpiak. Pakhatnak ah chanrelnak cauk pakhat 29 hlei nga kan rel tikah tikah cun zeidah kan hmuh? Zeitintiah kannih cu kan pupa vialte hna mipem an rak si bantuk khan na hmai ah khual kan si. Hebru 13 14 hi vawlei ah hin kannih caah zungzal hmun ding khua a um lo. A ra laimi khua tu kha kan cuan. Philippi pathum pakul sihmanhsehlaw kannih cu US citizen si lo in zei si vancung rammi tu kan si i kan khamhtu Bawipa Jesuh Khrih vancung in a rat lai kha ngang ngan ngai in kan hngak ko. Vawlei ah kan tlong nain zeidah si kan ti si ahcun vawlei kan rat tikah hin khual nan si ti cu Bible nih. Khual nan si. Nannih cu vawlei ah nan um nain nan citizenship hi vawlei a si lo. Vancung fa nan si. A ti. Isaiah 43 ah pasarih ah hi mi hna hi ka sermi an si. Vawlei ah a sertu hi keimah ka si. Cucaah cun keimah ta an si. Cuti ka ser hna zong cu anmah duhmi paoh tuah ding ah si loin keimah sunparnak petu ding ka sermi hna an si ti. Cucaah cun thihnak in a khatmi, lungretheihnak in a khatmi vawlei ah kan hung chuah tikah hin sullam ngei lo kan chuahmi si lo. Bawipa nih amah sunparnak caah vanfa kha vawlei ah amah ceunak thawngṭha aupi ding, amah sunparnak langhtertu dingah a hon kan thlahmi van citizen vawlei ah hon chiahmi kan si. A sunglawi tuk. Korin kuat hnih dal nga cang hlei nga mi vialte caah a thih chan cu ti. Minung nih hin anmah ca lawng ah nung lengmang ti loin an ca a thi tho ṭhanmi Jesuh Khrih caah an nun khawhnak hnga ding caah Jesuh vailam i thih hi si ee. Vawlei ah Pathian nih a kan sernak hi kanmah duhmi lawng tuah lengmang nak ding caah si loin Bawipa nih kanmah a kan khamh hi kanmah duhmi lawng tuah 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 i vancung i kai ti ding khi hngahnak ding caah si loin vawlei ah hin kan caah thi i a tho ṭhanmi Khrih caah kan nun kan hman i amah kha sermi thil vialte. vialte nih Jesuh cu bawi a si tiah a hmai ah khupbil an kun khawh nak hnga ding caah lamkaltu ah kan thlahmi vanfa kan si kan nih cu. Efesa 2 pahra kan rel tikah cun kannih cu Pathian kutchuak kan si i Pathian nih thil ṭha tuah dingah a rak kan tinh bantukin Khrih he kan i pehtlaihnak thawngin thil ṭha cu kan tuah khawh nakhnga kan ser ṭhanmi kan si. Jesuh Khrih a zum i piangtharmi paohpaoh cu vawlei ah hin um sawhsawh ding kan si lo i rak tinh chihmi kan si bantukin Khrih he kan i pehtlaihnak thawng kannih cu zei si vawlei ah ser ṭhanmi thil ṭha tuah dingah ser ṭhanmi kan si. Mah thai 28 hleikua ah kan nun hnawhchan a kan chimh rihmi cu cucaah cun vawleicung mi vial miphun vialte sinah va kal u law thawngṭha bia hi chim u. Pa le Fapa le Thiang Thlarau min in tipil pe hna u. Mi vialte kha ka zultu ah ser hna u. Nan thinphang hlah u. Nan sinah zungzal tein ka um lai. Pathian nih hin kanmah le kanmah santlai lo ah aa ruatmi minung pawl hi sullam ngei tuk in vawlei ah na rak kan chiah cu. A sunparnak cu a nung ding in khin a rak kan chiah. Cucaah cun Pathian nih Bible nih a kan cawnpiak lengmang mi cu vawlei ah na ho in nan si tu hi hngal u. Nan caan hi sawksam hlah u. Hi vawlei chikkhat te nan nunnak hnga dingmi vawlei hi tlaihchan tuk hlah u. Jeim 4:4 Zumh awk tlak lo minung hna vawlei he i hawikomh hi Pathian he i ral a si ti kha nan hngal lo maw? Vawlei hawikom si a duhmi paoh nih cun Pathian ral ah na ser. Bawipa nih a kan dawt tuk i vawlei hi tlaihchan tuk hlah u, hawikom tuk hlah u, nannih cu vawlei ta nan si lo. Vawlei tlaihchan tukmi pawl cu an chungah biatak um lo. Vawlei vawlei ta, vawlei a tlaihchan tukmi hna cu nanmah le nanmah kha Pathian ral ah nan i ser. Cucaah cun vawlei tlaihchan tuk hlah u. Johan kuat khat dal 2 cang 15. Vawlei hi siseh a chung i a ummi thilri hna siseh tlaihchan hna hlah u. Vawlei hi nan tlaihchan ahcun Pathian dawtnak kha nan chungah um lo ee. Thisen in tlanhmi sunglawi tuk in sermi minung hna nih vawlei kan tlaihchan tuk i Pathian sunparnak ca nung ding kan nunnak kan caan sunglawi vialte kha vawlei le a pengtu Satan ca i kan hman ding hi Bible nih a duh lo tukmi Pathian nih a kan duh piak lo tukmi sining kha a si. Cucaah cun vawlei hi nan nih na zungzal nan umnak ding si lo dakaw. Chikkhat te lawng dakaw nan um lai. Cucaah cun ser hnawhchan nan sining tein sunparnak ca tuan nung ko u. Vawlei nan tlaihchan ahcun nan chungah biatak a um lo hi Pathian ral nan si ti kha ralrin a kan pek peng. Cu tikah Pathian nih vawlei amah caah nung in amah sinah zungzal kir ṭhan dingmi minung kha hell kan tlak dingmi kha a duh bak lo. A duh bak lo caah khan a kan khamh. Zoh u law mah thai 25 li khat ah zeitin dah si? Nannih Pathian nih chiatserhmi hna kal ko u khuachia le vancungmi hna ca i timhmi a simi timh a simi zungzal mit lo mei chungah va kal ko u a ti. Korin kuat khat dal nga dal nga Korin kuat khat dal nga cang nga hi pa cu a thlarau kha Bawipa ni ah khamh a si nakhnga a pum cu hrawh awkah amah cu Satan sinah khan pek awk a si ti. Kannih kha Satan le a party pawl sinah kal ve ding kha vawlei tlaihchan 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 i kan nunnak hmuitinh tu kha nganh riangmang i Satan he i hawikom i hawikom i hawikom i Satan le a party sin i kal lan cu a kan siang lo tu Pathian kha a kan sertu Pathian ṭhiamṭhiam kha a si. Cu tikah Rom 6:22 a timi cu sualnak man cu thihnak si sihmanhsehlaw Pathian laksawng cu zungzal nunnak si. Sualnak ruangah thi ding kan nih vawlei tlaihchan tlaihchan i thi ding kan nih kha Pathian nih laksawng zungzal nunnak kha a kan pek ṭhan. Cu tikah fapa pek kan si tikah hin man fak pin Jesuh nih khan a kan cawk. Caan tampi ahcun u le nau hna khamhnak cu lak bak in pei pek kan si cu tiah kan chim tuk tikah khin Pathian nih a kan khamh tikah hin temhtuarnak um lomi ka lo tawn. Khamhnak a man fak tukmi si. Man fak tukmi si. Hi mic pakhat kan cawknak hnga ding caah hin amah he aa tlakmi a man pek hau cu. Cu mah man mic man cu zanga zong si ko lai dollar zanga man si ca mu. Zei ruang dah khamhnak hi zeitluk dah a man fah kan ti cu a fapa nunnak bak do pek hau. A fapa. Fapa nunnak pek hau. Fapa vawlei a rat lio ah hin zaangfak tuk a si. I cawrawl einak kuang chungah chuak. Kum 30 chung hmai a hngalh lomi dirhmun a dir i kum thum chung te a pa rian a ṭuan i vailam cungah phunzai lo tein thlai aa huah cu. Mahthai 26 thum riat kan rel tikah hin lung a kuai. Bawi Jesuh cu tlaih lai a si tikah an tlaih lai zan Gethsemane dum chungah a zultu pawl he an um i Mahthai 26 thum riat ah timi cu a zultu cu a thawh hna i a ti. Ka lungre a thei tuk hringhran i ka thi sual lai. Cucaah cun hika ah hin rak um u law hngilh lo tein rak ka hngak u tiah a ti hna. A kan khamhtu Jesuh Khrih hi nangmah le keimah ca i vailam ah a kai lai ah hin ka lungre a thei tuk ka thi sual lai. A ke ah thir an khenh, a kut ah thir an khenh. Vailam cung an thlaimi hmanthlak khi paci suai pawl nih zoh dawh in thil an hruk cu. Vailam cung thlaimi cu hmual phohnak a si caah thil lo bak in rak thlai tawn hna cu. Van Bawi Fapa hi nangmah le keimah sualnak chungin sual man thihnak chung kan luat khawh nak hnga ding caah hin vailam ah hin ningzah hmualphohnak fak bik ingin ka lungre thei tuk ka thi sual lai tiah Gethsemane dum chungah ka pa hi hrai hin cun ka luatter ko. Vailam cung Jesuh aw ngai hmanh u ka pa ziah na ka kal tak. Nangmah le keimah sualnak nih dawkaw Jesuh Khrih fahnak ngan taktak pek. Lungkuainak a pek. Van sunparnak kaltak i vawlei cungah ningzahnak fak bik vailam cungah thiam. Cuticun Pathian nih cun a kan dawt i kannih cu cu Khrih thawng cun mi zeidah kan ser? Zungzal pehtlaihnak nawl ngeimi ah a kan ser. Efesa 2:13 zoh hmanh u. Sihmanhsehlaw atu cu Khrih Jesuh he nan i pehtlaihnak thawngin lam hlatpi a rak um tawnmi kha Khrih thihnak in nih lam nai te an chiah cang hna ee. Khrih tel loin cu nannih cu Pathian he nan rak i hlat tuk i kha lam hlatpi a rak ummi nannih cu nihin Khrih thawngin nannih cu nihin ah hin Pathian he naih te ah nan um cang. Efesa 3:12 amah he kan i pehtlaih caah amah kan zumhnak thawngin Pathian umnak chungah ṭih lo tein luh ngamnak luatnak kan nei. Sunglawi tak mi si. Misual vialte kha Jesuh he kan i pehtlaih tikah ṭih lo tein Pa sinah chuah luhnak nawl kan ngei. Cu nih cun nang le kei cu Pathian fa, miphun thiang, a thiangmi ti kan si. Cuti Jesuh cu kan caah thihnak thawngin cun minung pawl hi zeidah kan hon si kan ti si ahcun thihnak nih tei ti lomi kan i chuak. Thihnak le Jesuh Khrih an i ton tik paohpaoh ah thihnak cu a sung i lunglawmhnak chuak zungzal. Tahchunhnak ah Bible ca chungah Luk 7 11 17 nan rel si ahcun Nai khua i a thimi nuhmeinu fapa kha Jesuh Khrih nih ruak an vui lio ah khan lai te khan lam cungah va kal kha a hmuh. Kanmah bantukin hin nuhmeinu te a ṭah kha Jesuh nih a hmuh tikah sia a herh i cu a fapa cu a thawhter. Matthai pakua 18 26 nan rel si ahcun Jairu fanu te kha thi i Jesuh Khrih nih a thawhter. Johan 11 pakhat hlei 44 kar ah Lazaruh Jesuh Khrih nih a thawhter. Cu pawl na langhtermi cu thihnak pumsa thihnak kan timi hi Jesuh Khrih he aa ton tikah cun zungzal nunnak ngeimi fa kan sinak thlarau in tho ṭhan hrimhrim kan sinak kha fehtertu an si. Cucu zumtu hna kan hnangamnak a si. Hi Jesuh hi thihnak in amah hrimhrim kha a thawhter ṭhan. Korin chungah timi cu thawhṭhannak hi rak um hlah sehlaw Pathian hi zeitluk in kan zum kan ti ko zong zeitin ti nan zumhnak cu pokpalawng a si hnga. Cucaah cun kan nih zumtu pawl cu pumsa in kan thih tikah zei ruangah dah zum lotu hna bantukin kan ngaih a chiat lo kan ti ahcun ruahchannak ngeimi kan si caah a si. Cucu ho thawngin a kan sertu pa Pathian nih a fapa Jesuh Khrih in a kan tlanhnak thawngin cu ruahchannak cu a ngeimi kan si. Cucaah cun Bible nih ralrinnak kan pekmi cu Thessalon kuat khat dal li hlei thum hlei riat kan rel tikah cucaah cun Khrihfa hna thihnak nan ton tikah hin zum lotu hna bantuk ruahchannak ngei lomi hna bantukin lungkuai in um hlah u. Zum lotu hna ruahchannak ngei lomi hna an ngaihchiat bantukin nan ngaihchiat nak hnga lo nannih cu a thi ciami hna kong i biatak hngalhter kha kan in duh hna ee. Jesuh a thi i tho ṭhan ti kha kan zumh cucaah amah zum bu in a thimi hna cu Pathian nih amah sinah cun a ratpi hna lai ti kha kan zumh ti Pathian min thangṭhat si ko seh. Cucaah cun na va na nupi nan pastor kan bochan tukmi nih an kan thih tak tikah hin pumsa in kan lung a kuai. Sihmanhsehlaw Bible nih a kan duh lomi cu ruahchannak ngeimi lomi hna bantukin nan ngaihchia hlah u. Zeicah nannih cu biatak hngalhter kan duh hna thihnak kongah Khrih cu a thawh ṭhan bantukin amah a zum bu na thimi paohpaoh cu an tho ṭhan lai ti kha pei thihnak kong i biatak cu si cu. Cucaah cun nannih cu Pathian sermi Pathian fa nan si, Pathian thimmi nan si caah Khrih thawngin nannih cu pumsa nan thi hi nan donghnak a si lo, zungzal nan tho ṭhan lai. Cuticun Pathian nih cu a kan dawt tuk. Peter kuat khat dal hnih caang kua. Siangpahrang tlangbawi miphun thiang Pathian miphun hrimhrim nan si. Muihnak chungin amah ceunak chungah aan kotu hna Pathian nih khuaruahharmi thil tuahmi thanh awkah nannih cu aan thimmi hna nan si. Cucaah cun kannih cu zei thil kan tonmi paoh hi Bawipa kut chungah um ti ruat bu in kan lung a kuai lio caan zongah Bawipa sermi vialte zeitluk khuaruahhar dah si kha thanh dingah vawlei ah hin thlahmi tu kan rak si. Cuticun Paul zong cu thihnak nih cu a rak naih ve. Thihnak kong kha a ruat Paul zong hi. Cu tikah Paul nih thihnak a hmuhmi cu zei kan ti si ahcun voikhat cu a dam lo i a dam lo i Paul cu thla a cam. Bawipa, hi dam lonak ka luatter ko, thih ka duh bak lo. Pathian nih zeiti ka vel hi na ca za ko ee. Atu ah hin kan sian lo bikmi cu kan vuvung si. Hei nung rih sehla tuah khawh hngami tam tuk um tiah zong khin kan ruah ko men lai. Minung kan si caah mu. Sihmanhsehlaw Pathian vel hi a kan thihtakmi puvung caah a za tuk. A za tuk. Cucaah cun kanmah nih cun aw kan pastor pa hi nung rih sehla Lai miphun zong kan sersiam hnga, thawngṭha karhnak rian zong tampi a va ṭuan hnga. Sihmanhsehlaw a nu pachung hla kan puvung a nu pachung in a sem hlan a hngaltu hi ho Pa Pathian si. Vawlei ah pastor ṭuan dingin chiti thutu zong ho si amah ṭhiamṭhiam si. A nunnak kum 50 le kum ruk tiang a zuahtu zong ho mah ṭhiamṭhiam si. Sailo pa nih a dam kar te ah an ṭhek me seih te kha media a thlah. Kan puvung nih kuatmi kha nan rak rel cio ko lai. Thihnak in tu le tu hi ka luat ee. Nunnak hi Pathian kut ah a rak um ti hi pei ka fian hi. A ti a dam kar te ah maw atu a kan thih tak ṭhan. Cu puvung a thihnak nunnak cu hotel nih control kan tuah kho maw? Kan tuah kho lo. Zeicah? Kan puvung i a nunnak ngeitu cu a sertu a pa a si. Cu a pa nih cun hi vawlei ah hin kum 50 le kum ruk nung ka vel hin a caah a za. Amah puvung zong nin thla cam ve lai dakaw. Bawipa ka nunnak ka zuah rih ko. Lai miphun hna sinah ECBC Khrihfabu sinah thawngṭha tam deuh ka chim hau hi rian ka ṭuan awk tampi a um rih hi tiah thla cam ve len men lai cu kan puvung hi. Sihmanhsehlaw Bawipa nih zeiti ka vel hi na caah za ko. Cu Paul cu thihnak nunnak ri ah hong phak ve tikah Paul nih zeiti a ruahmi cu nunnak hi ka caah zeidah a si? Filipi a ngan pakhat 21 26. Kei ka caah cun nun hi Khrih si ko a ti. Cucaah cun thihnak nih hin zeiti a ṭha deuh chinchinmi thil hmanh a chuahpi lai. Zeicah cun kei cu Khrih thawngin Pathian fa ka si cang caah atu ah hin ka pum in thi ning law Pa Pathian sinah kal ding ka si caah atu hin thih maw nunnak dah naa thim lai tiah ka ti hna seh law thihnak hmanh hi zeiti kaa thim deuh hnga. Zeicah a ka dawtu ka pa ṭang ah dinhnak a si. Thih hi kaa thim deuh lai ti Paul nih. Paul uar van umnak cu sihmanhsehlaw a ti nun rih ding a si ko zong ka duh chinchin zeicaah Pathian sunparnak caah rian tampi ka ṭuan lai. Ai Bawipa ka nunter rih ko ka nupi ka fale caah santlai deuh ding ning Paul ruahnak si lo. Paul ruahnak cu zei si Bawipa nih na ka nunter rih si le zeitin thawngṭha a thei lomi hna sinah thawngṭha tampi ka chim lai i tawinak cun Pathian caah santlai in ka nung lai ti khi si. Cucun Paul nak nih Paul nih thihnak aa fian ning cu thihnak hi ka caah a ṭha deuh. Ka nun si le ṭha chinchin caah Pathian caah nunnak ka nei. Korin kuat hnih dal hnih tang 12 cang ko cang kua Bawipa nih a ka lehnak cu ti ka vel hi na caah a za ko. Zeicahtiah ka ṭhawnnak cu derthawmnak ah hin a lang. Minung nih kan duh lonak, mi kan duh lo bikmi thih lohnak hna hi Bawipa ṭhawnnak hmual an rak si cang. Thihnak hna sertu a sinak, thawhṭhannak hna sertu a sinak, thlan nih a kan tei lonak, kan donghnak hi vawlei a si lonak, lei le van sertu a sinak, ka amah nih a kan ser i zeizong vialte a kut chung i a ummi Pathian a sinak ka dakaw thihnak hna nih hin an langhter cu. Salm nih hin Bawipa sermi thil vialte le vawlei cung i a cangmi thil vialte nih hin dakaw na sunparnak hi hla bantukin an sak cu. Kan tonmi thil vialte zong nih hin dakaw zeitluk in dah biak awk tlak Pathian a sinak hi hla bantukin an sak cu. Nihin ni ah kan sian lo bikmi kan puvung thihnak nih hin dakaw zeitluk in dah nunnak kanmah kut ah um lo zia kha a fianter i nunnak ngeitu taktak hi Pa Pathian si zia kha dakaw a fianter tuk cu. Nihin ah hin kan puvung hi tangka in khamh ṭhan kho awk va si seh law nan biakinn zuar nan sian tuk la. Si ko lo maw? Nan inn le nan lo zuar dih nan pastor pa nunnak khamhnak ding caah kanmah chungkhat vialte zong nih nan inn zuar dih u puvung khamhnak ding caah tiah a nung ṭhan bak lai ti hna seh law nihin ni kan ngeihmi vialte siang lo pakhat hmanh kan um lai lo lunglawm tuk in kan pek lai. Si ko lo mei? Cucaah Bible nih zeiti mi pakhat nih hin lei le van hi ngei dih ko hmanh seh law zeiti a thlarau a sung ṭung ahcun maw a thlarau a suk cung ahcun a ca zeidah a ṭhahnem a ṭhahnem lo zeicaah a nunnak cu a thlarau nunnak cu zeihmanh in a caw ṭhan kho ti lai lo ee a ti. Cucaah cun kan nunnak ah hin fianter ka duhmi cu zeizong vialte control tu Pathian a si. A kan sertu amah a si. Kan nunnak vawlei a zuahtu zong amah a si. Cucaah cun nihin ni ah hin puvung a thi tiah kan ngaihchia kan ṭam nain a nungmi pawl nih zei ruang dah kan nun ti ruah lo fawi te cu. Si ko lo mei? Ruah lo fawi te. Kanmah hi kan ṭhawn deuh ruang hei nung bantuk. Atu minung 150 bak COVID in nan zaw nan dam cu mu. COVID kong nan tuah khawhmi zeitel um maw? Um lo. Kan puvung nak zong nan ṭhawng deuh hlei lo cu, nan nung cu. Si ko lo mei? COVID nan luat khawh nak hnga ding caah exercise zong nan tuah hlei lo. Bawipa nih nun nan zuah hna ca khan si ko. Kan nih nupa farual hna hi COVID chuahka ten tu tiang te khual kan tlawng. Tu zong kan cawng za ko. Kan ngaih te lai le ngaih te lai lo zong kan thei lo. Mah ca cun kut tlaih zong kan in ngamh tuk hna lo. Kanmah nu kan in chawnh hna lai ti kan phang. A fiang tukmi cu COVID na luat zong ah na thi te ko lai. Ko lo mei? COVID na luat zong na thi ko lai cu. Cucaah cun zei ruang dah na nun kha Bible nih fiang tein ruat hna seh ti kan duh. Peter kuat hnih dal thum cang kua ruat hmanh u. Peter kuat hnihnak dal thum cang kua timi cu Bawipa cu a biakam tlinter awkah a khul a nuar ko tiin micheu nih an ruah bantuk hin a si lo. Kannih kan ruahnak ahcun hi tluk misual te hna hi tuante thih ding kan si nain Pathian nih kan sual bantuk in bia kan ceih lem lo i kan hei nung lengmang ve ko hi thla zong ka cam bal lo nain a piangthar mi khi kan pastor pa te pawl hmanh an thi hei ti phun nawn khin minung lungthin hi a puam tawn cu a puam tawn. Mah tikah Bible nih zeiti Pathian hi a biakam bantuk in rian ṭuan dingah khul a nuar tiah nan ruahmi a si lo dakaw. Nanmah cung hi a lung a sau ca tu a si. Zeitintiah pakhat tlau hmanh hi Bawipa nih a duh lo caah hin mi vialte hi an sualnak i ngaichih hna sehlaw khamh hmu ve hna seh ti aan duh hna ca dakaw nunnak aan zuah rih hna. Nihin ni tuzan i Pu Vung ruak thlahnak kan hong ṭhut khawh hi kanmah kan ṭhawn ruangah si lo. Kan nun rih kanmah ṭhawn khawh ruangah si lo. Pathian nih a kan zaangfah i an sualnak hi ngaichih hna seh law zeitin khamh mu ve hna seh ti an duh hna caah dakaw tuzan hi nan nun rih si cu. Atu zan thawngṭha kan ngeih hi ka chim ṭheo kan donghnak thawngṭha bia ngaih si ko cu. Thaizing kan phan ti lo kho. Cucaah cun Bible na kan timi cu na nun rih ah hi porhlaw hlah. Bawipa vel tu hi ruat. Na ṭhawn deuh caah hawinak na balah ṭhat ruang na lung lo hi a sualnak i ngaichih selaw khamh mu seh ti an duh caah dawkaw nan pa sator pa ruak zong na hngah khawh rih hi ti khi si cu. Nihin ah hin kan ngaihchiatnak tu kha fak tuk in ruat in Pathian nih zei ruang dah nun a ka sianh ve rih timi ruah lo ahcun Pu Vung a thihmi nakin a nungmi nangmah le keimah tu kha ngaihchiatpi ding ṭahpi tlak kan si hnga. Cucu a biapi tuk. Cucaah cun vawlei ah hin Bawipa nih a kan cahmi cu nannih cu Pathian fa nan si. A vel thawng in nun zuah rihmi nan si caah hin mi piangthar hna thil ṭha tuah dingah khamh nan si, sunparnak caah sermi nan si. Cucaah cun nan vailamtah kha zeiti Matthai 16 24 26 ahohmanh nih zulh nan ka duh si ahcun nan vailamtah tung i put law ka zul ko. Vawlei hi caan sau nan nung lai lo hi na vailamtah tung i put law ka zul. Matthai pahra 22 cuti i keimah sunparnak ca i vawlei hei nun cu a popular lo ngaimi, a lar lo ngaimi, duh awk a tlak lo ngaimi, a har zong harmi khi si kho men ko. Sihmanhsehlaw thih tiang zumhtlak tein a nungmi nih zeiti zungzal nunnak sui le chin a hmuh lai ee. Cacun u le nau hna tuzan ah chim ka duhmi cu Bible nih ralrinnak kan pekmi na nunnak hi a tawi tuk dakaw. Jeim 4 13 14 nihin ah nihin ah maw thaizing ah maw cucu ka kha ka tuah lai tiah phun phun planning khi va suai len hlah. Na phan lo kho hi. Cu nakin cun Bawipa hna tlak sia cun thaizing ka nung lai cucu ka kha ka tuah lai. Tu zumtu tampi kan daithlan tawnnak cu zingka hlup kan tho i dakaw thawhnak caan ṭha kan petu Pathian kong ruat bak loin kanmah nih chun ni tla zeidah kan tuah lai timi kong ah lungrethei cia lukheuh bu hna in kan ha kan i ṭawl cu. Kan nun ruangah Bawipa sinah lunglawmhnak bia chim hmasa loin kan nunnak i kan tonmi harnak le lungretheihnak tu kha hmai ah chia in ai puang bu in a thomi kan tam tuk cu. Unau hna kan pal tuk. Cucaah cun na nunnak kong hi na uk khawh lo caah hmailei kong ah palen ṭha ṭha suai len hna. Na nunnak zei lawh lai na hngal lo. Bawipa hna tlak ahcun ka nung lai i cu kha kha ka tuah lai ti atu ti deuh. Atu hika hin Hannah nu le in kan phak tikah ka lung ṭha lo ngaimi cu Hannah nu nih khan kan puvung caah khan ihnak khan te serpiak i holet tama nih dik nan rak bawmh cu ka thei lo timer te hna ṭha te na serpiak ka Dallas kan um lio tein kan theih cang cu. Cu tikah Hannah nu palen ahcun a dawt bikmi a va kha COVID in zeitik in dah hong ṭin lai i hika zawn ten ka ihter lai i palen phun phun suai ko nain Bawipa palen si ti lo tikah cun nihin keimah ka zawn ahcun ka it cang cu. Kanmah nih cun palen phunphun kan suai ko lai. Bawipa hna tlak lo cun tlamtling lai lo. Cucaah cun kan nun kanmah nih kan uk khawh lomi chungah hin kanmah duh cavei cio in khuasaknak nakin Bawipa hna tlak ahcun ka nung lai amah ca ka nung kho lai ti hi zumtu kan ca rak biapi tuk. Job pasarih paruk ah kan ni hna cu a ti. Thiam ta thiam taktu thiam pheifung nakin an khul a rang deuh i ti. An donghnak cu ruahchannak zeihmanh lo he an phan. Zoh law thiam takmi kan nu le pawl nih vung ti an van khawhmi kha rang tuk cu. An van khawh ke len tlaih an rak khawh. Na nunnak cu thiam a takmi nih thiam pheifung a van khawhmi nak khin dawk a ran deuh. A rang tuk. Job pariat pakua kannih cu nizan mi ceute kan si ko i zeihmanh kan hngal lo. Zeicahtiah vawleicung kan ni hna cu zeiti thladem bantuk menmen a si. Kan thladem cu thladem cu chikkhat te khi si ko. Si ko lo mei? Tlaih manh zong si lo. Salm 34. Bawipa zei can dah ka nun rih lai? Zeitik ah dah ka thih lai? Zeitluk tuan ah dah ka nunnak hi a dongh lai? Ka chim tuah. Ti hi hal loin ka um kho lo ee. Fiang tukmi cu tuzan ah hin Pu Vung caah kan mitthli tla nain Lairam hu nih zeitin dah hla phuah? Nihin ni ruak cung i a mitthli tlami vialte kan nih hi thaizing ah kan ruak cungah an rung ṭap ve te lai ee. Lairam hu nai te kan thih tak ve cu. Lairam hu thih lio zong Pu Vung bantuk hin mi nuam, mi komh thiam si kaw vawlei cung pumpuluk kan mitthli a tla. Cu Lairam hu nih zeitin dah hla phuah? Nihin ni ruak cung i a ṭapmi vialte kan nih hi kan ruak cungah mi an rung ṭap ve te lai. Cucaah cun kan thih laimi ka fian tuk caah Salm nih timi cu Bawipa zei can dah ka nun rih lai, zeitik ah dah ka thih lai, zeitluk tuan ah dah ka nunnak hi a dongh lai ti ka chim tuah law hi bia hal lo kan um kho lo ee. U le nau hna tuzan kan nunnak he kan donghnak zan siseh law atu hi kan lungre kan i theihpimi vialte atu kan mitthli tlaknak vialte hi ruah awk tlak hmanh khi an si hnga lo. Paul nih timi cu hi vawlei ah kan tonmi harnak, hi vawlei kan tonmi fahnak, ṭahnak vialte hi cu zungzal nunnak kan co te laimi laksawng he cun zeiti tahchun awk hmanh tlak lo ee. Salm 78 thum kua ah minung an si kha a philh lo. A hung hrang i a lo ṭhan komi thlitu bantuk men an si kha Bawipa nih a philh lo ee. Kannih cu fu te a hung ṭhang i a von lo colhmi minung menmen an si hi kan si hi a kan sertu pa Pathian nih a philh lo. Job pakua 25 kan ni hna cu a tlimi nakin a khul a rang deuh. An liam i ṭhatnak zeihmanh an hmu lo ee. Kan ni hi a tlimi hna nakin an rang deuh. Zohhmanh kanmah hmanh hi Columbus ah kan puvung nih kan thihtaknak zarh khat tling cang lai hi. Bawipa nih lam a kan hruai cun kiptu kan vui cang lai. Ko lo mei? Zarh khat tling manh. Thlan zarh khat kan neih manh. Kan nunnak hi a tlimi nakin a rang deuh. Cucaah cun Salm 89 4 7 Bawipa minung cu a nunnak hi zeitluk in dah a tawi ti kha philh hlah law mi vialte cu a thi ding in na kan ser dih kha maw Bawipa philh hlah. Kan nunnak hi a tawi tuk Bawipa thi ding in na kan ser zong hi philh hlah. Job 14 2 pangpar bangin a hung par i a uai ṭhan ko thladem bangin a tli i aa peh ti lo. Minung nunnak cu pangpar bantuk a hung par i a uai ṭhan thladem bantuk in a tli i zeitin aa peh ti lo ee. Salm 102 11 kan nunnak cu zanlei sang thladem bantuk men a si. Kei cu ram bantuk ka si ko. Ram cu tlawm zoh law tlawmpal ah kan van kan van kan van tan ni zeitin si tlawmpal cun uai dih ko cu. Kan nih zong hi zoh u law atu ah kan sian lo tukmi pavung Laipa cun padawh bik. Ka lo mei pumrua ṭha kan sian lo tukmi kan pavung hi pumsa in a kan thih tak tikah a pum cu zarhteni ah pastor te nih Pathian bia ning tein vawlei an thlak lai tikah pangpar bantuk menmen a rauh hlan te a lo dingmi si ko. Sianram ah mission kan kal. Nyong Sui Sobo pa inn ah kan va kal le a inn ṭhing pi khan rak chiah. A angki pi an rak thlai cu. Mah cu angki cu mah ning tein an thlai. Mah i missionary pa ubiak kan te bia ka ruahmi cu sia thawng tuak ko hmanh minung nunnak hi zoh ko hmanh hi angki hi Ngyong Sui Sobua pa nih a rak i hrukmi angki si kaw amah cu a thi a ruh hmanh um ti lo nain a rak hrukmi a angki cu um rih ee. Ngyong Sui Sobua pa hi hi a angki tluk hmanh hin a chan a sau lo ee. Kan i hrukmi kan angki tluk hmanh kan chan sau lo tuk aw. Cun porhlawt ding kan nei lo. Cucun Salm 102 11 cu zoh hmanh u. Ka nunnak cu zanlei sang thladeu bantuk men a si. Kei cu ram bantuk ka si ko. Cucaah cun ti Isaiah 46 ah Isaiah ka Pathian Isaiah sinah Pathian aa phuang i Pathian nih Isaiah kha va thanh tuah ti. Isaiah nih Bawipa zeidah ka thanh lai a ti. Aw pakhat nih Isaiah a van lehmi cu aw pakhat nih thanh tuah tiah a ka ti. Kei nih zeidah ka thanh lai tiah ka leh. Cu aw nih cun a van pehmi cu minung vialte hi ram bantuk men an si. Ramlak pangpar nakin an chan a sau hlei lo tiah va chim hna law. Bible nih hin vawlei ah nun tawi tuk dingin chiahmi kan si hi philh hna hlah seh ti a duh. Cucaah cun cu tluk i a tawimi nun zong cu hodah kan chiatu? Amah nih a kan chiatu si tikah zei ruang dah kan chiah? Amah sunparnak petu ding ah kan chiahmi kan si. Pathian nih zeidah a phan tuk? Sunparnak ca vawlei chiahmi hna nih khan nun hnawhchanmi kha ngan riangmang in Satan pa in i kawm lai i vawlei an tlaihchan lai i Satan le party ca i sermi hell mei an phan sual lai ti kha phan tuk caah a fapa ngeihchun a kan tlanhnak si. Cu fapa thawng in cun kannih cu zeihmanh ṭihphan ding um loin zungzal nunnak vanfa a kan cantertu zong hi amah a si. Cucaah cun vawlei ah hin Bawipa nih a kan duhmi cu Pathian a hna tlak sin ka nung rih lai tiah ti law ka nun rih zong Pathian vel thawng na si ka sualnak ngaichin khamh ka hmuh khawh nak hnga ding caah misual keimah zong nunnak pek rih mi ka si ti kha philh hlah. Thil ṭha tuah dingah khamh ka si ti kha philh hlah. Pathian pennak caah sermi ka si i amah nih thil ṭha tuah dingah khamhmi ka si ti kha philh hlah. Ka nunnak hi keimah nih ka ngei kho lo amah ta si ti zong kha philh hlah. Ka nunnak a ka sertu amah, a ka cawmtu amah, thil ṭha na khahtertu amah, zungzal nunnak inn a ka remhpiaktu zong kha amah a si ti kha philh hlah. Cucu na nunchan a si. Bible nih a kan cawnpiak. Cucaah cun biafunnak ah kan nunnak caan tawite hi biapi bik ah kan chiah dingmi Bible nih a kan timi cu mah Thai 16 26 si. Ka van chim cangmi. Mi nih hin vawlei pumpi hi co hmanh sehlaw a nunnak a sungh ṭung ahcun zeital a miak hnga maw? A miak lo. A nunnak kha zeihmanh in a caw ṭhan kho ti lai lo ee. Columbus ah hin zeitluk in inn ṭhaṭha, lo ṭhaṭha, motor ṭhaṭha zong ngei ko hmanh usih law kan nunnak kan sungh cun a miak lo. Hei caah kan caw ṭhan kho ti lai lo. Cucaah cun mah Thai paruk 33 ah cucaah cun a ti. Pathian pennak le Bawipa nih zeidah tuah seh ti a ka duh timi tu kha biapi deuh in ruat u law kawl hmasa ko u. Cuticun vawlei in nan herhmi vialte hi cu Pa Pathian nih an pek ko hna lai. Nanmah bantuk misual te hmanh nih pei nan fale cu an paw khimnak ding caah khuakhan le dawt le an herhmi tuahpiak cu nan thiam cu. Vanva hmanh rawl lo chiatu Pa Pathian nih cun a sunglawi tuk ah sermi nangmah cu thluachuah pe loin rawl lo in cun an thla bal lai lo. Cucaah cun a sunglawi bikmi cu Pathian pennak tu hi kawl hmasa ko. Ati. Zeicahtiah vawlei vialte hmanh hi ngaih dih law na nunnak, na thlarau nunnak na sung ahcun zeihmanh na miak lo ee. Cucaah tuzan zan thumnak ah kan puvung thihnak chungin sau nawn ten i hrawm a ti ka duhmi cu ngaihchiatnak kan ton tikah hin vawlei mit in kan zoh ahcun a fak tuk nain sertu pa Pathian mit in kan zoh si ahcun amah program lawng te a rak si kha a fiang i zeitluk biak awk tlak Pathian a si kha kan fianh. Cu Pathian nih cun thihnak, ngaihchiatnak nan ton tikah hin ruahchannak ngei lo mi bantukin nan ngaihchia hlah u. Nannih cu Khrih thawngin vanfa nan si. Cucaah cun thi ding bak in sermi nan si i caan tawite lawng nung ding bak nan si caah hin nan nun chung te ah ser hnawhchan nan simi Pathian sunparnak caah nung u law Pathian pennak hi kawl hmasa u law nan thlarau nunnak hi nan sung sual nak hnga lo Jesuh Khrih tu hi zum ko u law ti kha Bible a kan cawnpiakmi si. Ṭha bik in Bawipa nih kan ca thlua kan chuahpiak ko seh. Ka lawm tuk. Tampi kan lungai lawm. A zan thumnak zong lam hlat lam nai in kan ngaihchiatnak an kan hrawmpi i thla an kan campi i Hi bantukin kan thilrit an kan hrawmpitu vialte nan cungah kan lung ai lawm. Pathian nih thlaw in chuah ko hna seh ti kha hi ka hmun in thla kan in campiak ve hna. Kan zate kan dir hna lai hla kan sa hna lai i kan pastor Reverend John Van Nun Tluang thlacamnak kan caan kan donghter te hna lai. Jesuh dawtnak Khrih cu fak pin hla sau sih timi hla kha aw ma kha kha si aw. 435. Jesuh dawtnak khuaruahhar cu fakpi in hla sa u sih. A ceu a ṭha vancung khua ah ni umnak ca rem vancung ah kan tlun tikah zeitluk in lawmnak nuamhnak kan hmu lai. Jesuh kan hmuh tikah teinak hla fakpi kan sa lai. Vancung lam kha kan kal lio ah ngaihchiatnak phun kip kan hmu. Sisehlaw lam aa dong tikah phannak phun kip aa lo lai. Vancung ah kan tlun tikah zeitluk i nuamnak lawmnak kan hmu lai. Jesuh kan hmuh tikah teinak hla fakpi kan sa lai. Nifate kan ṭuanmi rian kha zuamnak in ṭuan cio u sih. Sifahnak kan hmuhmi vialte Pathian nih a kan cham lai. Vancung ah kan tlun tikah zeitluk in nuamhnak lawmhnak kan hmu lai. Jesuh kan hmuh tikah teinak hla fakpi kan sa lai. Hmai ah chia cia laksawng ṭha kha a ro hlan ah kan hmuh lai. Lungvar in khar a hun tikah van inn chung ah kan lut lai. Vancung ah kan tlun tikah zeitluk i nuamhnak lawmhnak kan hmu lai. Jesuh kan hmuh tikah teinak hla fakpi kan sa lai. Tuzan le nangmah nih hnemhnak caan ṭha caan sunglawi a caan thum tiang na kan pek caah kan i lawm na min thangṭha si ko seh. Tuzan lei ah maw Bawipa hi kan u kan nau Mirang si hna seh, maw Bawipa kan hawile ZCC in si hna seh, dai Christian chat in si hna seh, maw Bawipa hi kan hawi le hi state dang i a rami kan dihlak zong nangmah nih lam na kan hruai na kan kilven i tuzan caan ah maw Bawipa hi kan senior Reverend Dr. Hai Vung Lian nih a kan kaltaknak ruangah tuzan caan ah maw Bawipa hnemh khawhnak caan ṭha na kan pek i tuzan caan i na hla thiang i kan i hnemhnak siseh maw Bawipa na thawngṭha kan i hrawmmi vialte cung zongah nangmah nih a thar in thluachuahnak kan pek piak law hi Khrihfabu kan i hnemhnak ah siseh, maw Bawipa chungkhar caah thluachuah hmuhnak, maw Bawipa daihnak an hmuh khawhnak can khawhnak hnga thlaw kan chuahpiak ko tiin thla kan cam. Tuzan caan ah maw Bawipa hi kan senior a dawmi vialte zong maw Bawipa thaizing kiptu ah hi a ruak thlaknak dingah timhtuahnak a neimi lampi ah a rami siseh, ra ding i ai timhtuahmi vialte zong nangmah nih an lamthluan maw Bawipa lamhruai hna law thaizing kan i zohkhenhnak kiptuh maw Bawipa kan i fimtawlnak zongah tlamtling tein ai fimtawl khomi kan si khawh nakhnga le tuzan caan ah na hla thiang in siseh na bia thiang ai hrawmmi famnu fapa kan dihlak cungah Pa Pathian a dawtnak Fapa Jesuh Khrih vel le khamhnak le Thiang Thlarau hawikomh lamhruainak le daihnak cu tuzan caan a ra khomi kan dihlak cungah hmun camcin ko seh. Amen. Hello, hello. Mino pawl kha ka le a hmai ah van tang ta hna u law.